Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Kan vun tlai pah tuzan hi. Ka hin khual guest speaker kan sawmmi zong kha amah kha rian dang a vun ngei i a karlak ah a rian a vun i lim manh sual a si ahcun a luh zong kan luhpi te lai i ka hin mipi hna kha kan vun in nawl duh hna, kan vun tlai deuh i vun kan ngaithiam u. Cun i tuzan Bawipa ni zan June siam se kan khuallian zong rak lut bak te si kan lawm. June ni 30 zan zong ah i ton khawhnak caan ṭha Rungtlang Au Thawng kan vun ngeih caah kan biakmi kan Pathian min kan thangṭhat. Siamah Chiazi zong ah hin Pastor Chiazi zong a vun kan luhpi i a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan ah atu kan lio kan boruak kan vun theih dih ngai ko hna tampi. Kanmah Rungtlang Au Thawng nih highlight kan tuah lem ti lai lo. Kan caan hi caan chia a si kan ti lai ma. Khatlei ah minung hi kan i tinhmi le kan ruahmi le kan tuakmi hi kan tuak ning le kan ruah ning le kan duh ning in hin thil hi a kal kho in a tlamtling kho lengmang lo. Cu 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 atu lio caan liopi hi kannih kan Chinram caah cun vaivuan in laklawh in lungawṭawm in le lungrethei in le thachia zong in a ummi le a ruatmi zong tampi kan rak um kho men. Cucu cu zong cu thachiat ding si lo, lungrawh ding zong si lo i Pathian nih amah le a zawn le lam tein kar an kan hlanpi ko lai timi te zong kha a karlak ah biadomh bantuk vun chim ka duh i cu rualrual in cun ka hin tunai atu bak te kha siamat siamat chiazi kha a vun kan luh piak a vun lut i siamah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. E caan hi North America hi vai ah aa manh bak lomi ram kan si ko. Ya hleice nan nih hna cu pastor nan si e zarhpini hoi na khan cun nan caan hi aa tet kho tuk nain aa tet kho tukmi karlak ah caan na vun kan tanh piak i khualram miphun dawtnak he titi cun Rungtlang au thawng zong na vun kan na vun kan telpi ca khan na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha siamah nu sin zong a vun chim ta duak ka vun duh i cun ka hin Rungtlang au thawng hi kan chim lengmang. Caan tampi ah kan nih hi media kan ti le matadin zein ti lai thawngpang zong hi update kan tuah lem lo. A ruang cu kannih Rungtlang au thawng cu Hakha CDF, CDF Hakha kan paral ṭha hna an ei an din an hriam an nam zeitindah kan bawmh hna le kan zelh piak khawh hna le ti kha dothlennak thawkka in biatak te a cawlcangmi Hakha CDF North America, Sport Team of North America nih khan rak form mi Rungtlang au thawng a si caah khan Hakha kong tu hi focus in kan chim lengmang ṭheo tawn bantuk in le Hakha CDF cu tu ah Mi peng le Zokhua peng le Hakha khua khuasami dihlak khi Hakha CDF Hakha timi cu kan si hna i cucaah cun ka hin a karlak ah Lai le Sia zong kha vun tuah hna usih law Hakha Hakha peng hi kan tlawm te lo. Ramdang khuasami hi vun tuak setset ahcun thong thong hraleng kai thong 20 hrawnghrang hmanh kan tling lai tiah zumhnak kan ngei i fiang sen cun data kan nei lo nain hi vialte ah hin kanmah le kan sining hoih in le kan khua le kan peng karlak in vun hoih in vun tuak ahhin cun Rungtlang au thawng hi kan tha ṭhawng lo ngaingai. Rungtlang au thawng hi a zohmi zong kan tlawm ngaingai bantuk in le cun CDF Hakha ca zong hin kan thazaang a chah tluk in hin kan ṭang rih lo hlah maw timi zong kha ruahnak tete kha a thar in vun ruah ṭhan ding ah ka vun langhter duh ta i kan vun chim bantuk in tu ah Rungtlang au thawng silole Hakha CDF Hakha cu dothlennak pau dothlennak thawkka in vun dirhmi a si caah khan a karlak ah nihin ni tiang hin thazaang zeimawzat mipi ṭannak thawngin thazaang zeimawzat kan hmu. Thazaang kan ralkap zong an thazaang ṭhawng ngaingai i an hriam zong a chia tuk a si lo ka ti lai cu ti. I kum khat hnih karlak ah biatak tein a ṭhawng ngaimi ralkap zong a dir khomi kan si ve mipi thawngin timi te le. hi nak fak deuh le ṭhawng deuh in kan i zuam ahcun hi nak ṭhawng chinchin mi le kan Chin ram huap zong Kawlram huap zong in a ṭhawngmi ralkap zong kan ser khawh bantuk rualrual in CC Chinland Council zongah member an si bantuk Chinland Council ca zongah zeingtilai bochanmi right wing kan ti le ma silole ke an orhlei kut an an kehlei kut ti bantuk khan bochanmi ralkap zong atu hi an si bantuk le hi nak fak deuh in kan ṭanpi hna ahcun ṭhawng chinchin in bochanmi zong an si an si chinchin kho rih timi te zong kha a karlak vun chim du zei zong ah kan biahram dom a vun sau pa a ruang cu siama nu a vun i timtuah khawhnak a ṭhatnak hnga ca ding khan ka vun sau nawn te kha theihternak bantuk le rungtlang au thawng hi zeidah si ti bantuk te zong kha kan vun chimmi si a bik in tu zan ah tu zarh chungah tu thla chungah kan vun au cuahmah mi cu kan ralkap hna hi tu hi biatak tein training vun i pek cuahmah chin thluahmah khi a si cuahmah lio kha si. An an thilthuam an uniform biatak tein zelhpiak tuah hna si law uniform lawng hlah e atu kan vun chim tuin hriamhrei zong kha a za ti um bal lo i kan si khawh tawn ṭan vun la ko tuah hna si ti kha Rungtlang au thawng nih biatak tein kan vun aupi cuahmah mi a si timi te kha kan vun theih dihmi karlak khan vun nolh ṭhan ta ka duh i like le share in khan vun tuah cio law like share kan tuah tuah kan i fial lengmang nak a ruang cu mi tam deuh nih kan share i mi tam deuh nih kan zoh i mi tam deuh nih kan ngaih si ahcun zei dirhmun dah kan dir i zei bantuk dah CDF Hakha hi zei bantuk dah an si i zeidah an dir hnawh chanmi le cun zeitindah an cawlcangh timi tete zong vun theih chin lengmang nak le thazaang vun i pek mi tete zong kha vun i theih chin lengmang nak a si ca khan like le share zong kha vun tuah hram u timi te kha zaangfah ka vun i nawl duhmi hna si. Pu Fung nangmah nih ma vai he na vun tong maw Henry ma si? Ok, Henry si kho men. Zeiti zong ah kan vun pe thluahmah ko lai. A vun cah sual si le vun kan ngaithiam te law keimah nih tu hi ka tongh mi cu si lo. Siseh, ka mui hi a lang ko rai dah ka ti. E, vai ah screen share nan tuah mi hau dah screen share hi tuah. Sikhat tia. How dah tu screen share tuah? Ya, zeihmanh kan tuah ṭung lo. Tari. Screen share hau dik a van tuah e. Sorry si. Van chim ko, na mui lang ko. Okay. Pe ko, pe ko, pe lo. Don't worry. Screen share a tuahmi he vun stop sila si ṭha nan. Phone kha vun chawn kho hna lo ṭha men le. Zalo ka rak chawnh pah. Siseh, zei si zong ah vai ah atu le rung kan Zoom hi pahnih pathum nih khan kan vun hman tikah khan a vun i laklawh mi tete a um i vun kan theithiam u law ka hin zeiti zongah kan tla nak cu kan vun peh thluahmah ko lai i ko cu okay ho dik nih nan vun thah cang kan i lawm siseh. E siama nangmah ka vun sawm ko lai i ka hin nangmah zong a tlangpi in dothlennak kong le cun a kum le khua lei zong upa lei bantuk ah nan vun tlak ve tikah Kawlram sining kong zong tampi a rak hmumi rak theimi nan si. Atu zongah USA zongah pastor a ṭuan cuahmah mi na si ti kha kan vun theih ca khan tuzan na vun kan ṭhutpi mi cung lawmhnak tampi kan ngei i tuzan zongah ka hin nangmah nih a pakhatnak ah kan ti le cute a voikhatnak bantuk i theihternak ti le cun mipi caah thazaang pek duhmi tete Pathian bia in maw silole nangmah nih na vun i timhmi a pakhatnak te vun kan chimpiak ding khan siamah nu kha siamah siamah ti tuin ka vun auh ko le na min tling vun i auh kha ka vun i thlachiat pah nawn e siamah nu kha ka nu kha nangmah kha ka vun in sawm caan ka vun in pek. Si ka lawm. Uh, a hmasa bik ah atu bantukin caan ṭha lio. A hmasa bik ah atu bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Cun keimah zong ka phu ka tawk lo pi in ka hmuh ka theihmi zong zei ngai um lo cun biachim holh re zong hoi bantuk khin santlaimi zong he ka si lo na tein siaherhnak te he tiah kan nu pakhat pei si ve cu tiah nan rak ka sawmmi cungah chim cawk lomi lunglawmhnak ka ngei timi te kha hlan te khan vun langhter hmasa kha ka duh. Pastor Zi ka te na bia ka vun ta lai na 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 computer kha tlawmpal te vun zaloter vun khup deuh law na mui okay ma pa khan na style cang okay tha tuk tha tuk okay okay si ka vun pe cang. Ka lawm ka lawm. Eh a zei si hmanh ah khan tuan deuh zong in kei kha ka vun in khel deuh hna lo. Kan i laklawhnak tete kha um biakinn in a rak tli chommi kan si tikah khan nai hrawnghrang hi Zoom ka hman lonak zong kha sau pah kaw ka ziak tuk rua lo tiah ka ruah. E cucu CNN sin te ah ka van ṭhut dir ve khawh caah hin kaa lawm taktak e. Tuan deuh ah khan anih nih ti bantuk tete kha pakhat le pakhat vei he video kha nanmah nih nan rak off piak maw? Amah te aa off lengmang mi si maw? A si lai, zalo kanmah nih kan off lo, kan off lo. Nangmah tein na off ko rua ka nu. Vei se da automatic in aa off lengmang ko cu ka tawng lo nain. Okay, a lang cang ti khan. Oh, a zei si khom ah ka van hmuh lo zong ah khan nanmah nih khan rak ka chimh pah u law. Kei ka min cu Chiazi ka si, Laitlang kan khawh cun Hniarlawn ka si, atu ka umnak he Oklahoma City a si. Kan theih khawhnak hnga deuh ding ahcun Texas State he hin aa pehmi kan si. Texas le Arkansas State karlak ah ummi kan si ti te kha Laimi he kanmah Hakha Thantlang ahcun kanmah kan Khrihfabu lawng kan si. Member cun 200 kan si nain Arkansas hin ar inn tete an cawk tikah khin member ahcun kan umṭi ko na te khin inn ah aa pum taktak he za fai hei ti bantuk deuh te kha kan si. A tlawn tu khin kan i tlawng lengmang ti te zong kha van chim ka duh. I cun cu vial cu keimah kong cu vong si ko seh law Baibal ca te tu kan vun rel ta hmasa ko hna lai i Baibal ca hi vun vun zoh ti u si ti ka duhmi cu Psalm number 133 le cun Matthai thawngṭha dal 12 caang 20 le caang 2 khin a donghnak lei a si. Minute zeizat caan kan ngei ti kha ka van theih khawh lo caah khan khi a sau deuh sual a tawi deuh sual ti bantuk zong khan nanmah zong nih chim lio zong ah ruahnak zong rak ka cheu pah ve ko law ti te kha ka duh. Psalm number 133 ahcun unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu a ti. He he a pakhatnak ah hin van rel ta usih law ti ka duh. Atu ah hin kan fale lamhla zong in ram rianṭuan liomi zong nan um ṭheo lai ti kha ka von zumh e. Nan biahram ah khan ka von tel khawh lo caah khan ka ngaithiam u law caan um ai kun kaw chim te zong khan nan hun chim nolh ṭhan te lai i kei he zeihmanh ka tuah khawhmi um lo nain atu bantuk kan i ton caan ah hin vei ka mitthli tu nin a ka sulh lengmang tawn e. Ka lungduh kha a chim zong ka chim khawh lo leng hlei ah khin nan cah zei kan va tuah khawhmi um lo zongah tu bantuk in nan mui tete kan in hmuh hna khin ka thinlung kha vei a kuai dih bantuk khin a um tawn e. Emotion kha caan tampi ahcun kan control kho ve tawn lo. Mah bantuk tete zong kha vei rak kan ruat thiam ko law ti te zong kha van chim ka duh. Cun atu bantukin thih nun ruat loin ramrian nan ṭuan tikah hin kan in hmaizah kan in upat tuk hna kan fale ti zong kha van chim ka duh. Moses kong zong kha ka van chim te lai nain Moses zong he Pathian a rak ṭih i ram le miphun a rak daw takmi si. Ram le miphun a dawmi hi cu Pathian a ṭihzahmi lungfim pawl deuh hen an si ko ti zong ka van hmuh tikah khin chimzia ka thiam lomi upat hmaizahnak zong kha Bawi min in kan pek hna ti te khi van langhter zong ka duh cun tuzan ah kan aw a rak thei ve mi le cun atu thengmang ah siloah a hnu zong ah khin a vun zoh nolh ṭhan ti bantuk nan um a si zong ah nan dihlak te cung zong ah ka lung aa lawm. Cun ka phu ka tawk loin vau Rungtlang au au thawng ah rian a ṭuanmi kan fale nan dihlak cung zong ah hin ka lung aa lawm i upat hmaizahnak zong kan pek hna timi te zong kha vun nolh ka duh ṭhan. E kan theih cia bantukin ram le miphun ca rianṭuan kan timi hi Khrihfa kan si i Pathian kong e kan i biatak nak hnga ding ah khin khamhnak kan co bantuk khin i fian hmasa lo ah khin cun a rak har ngai mi kha a rak si i a rak har ngai ngai. Cun kan van luh hnu, kan van ṭuan hnu, kan van thawk hnu zong ah khin zei kan ti lai, Pathian he tiah kar hlan ṭi lo ahcun har chin chin dingmi kha a si. Rian hrang taktak thihnun he tiah aa pehtlaimi rian kha a si caah khan Mathai thawngṭha 12 te zong khi van rel ta ko selaw chim ka duhmi taktak cu zeidah a si ti ahcun atu ahcun nan ṭuan cuahmah nan ṭuan thluahmah lio ah hin rian kan ṭuan cuahmah lio ah hin zeidah a phunphun te kha rak um an chim cia cangmi hna zong an rak um ko lai natein a nolh zong kha vun nolh ta ko ning law zei hi dah rianṭuannak ah hin a biapi tuk a rak si ti ahcun i theihthiamnak pakhat le pakhat biatak thlak tein ram ca khan thinlung khat tein rianṭuan ṭi timi kha a rak biapi tukmi te a rak si caah khan atu lio hoi hna cu kei cu thawngpang zong hi ka zoh ngam tuk lo. Zei ruangah tiah cun vei ka thin a phang ma cun i hngilh khawh lo hei ti bantuk rawl ei ka thawt lo ti bantuk khin ram kong le kan fale kong nan temhtuarnak kong kan van ruah tik le atu lio hrawnghrang ah kan Laimi sining van ruah tikah khin thlacam dah ti lo ahhin cun kan thinlung nih hin a rak celh lo, kan taksa zong nih hin a celh lo, a har ngai khin kan ruat. E cucaah cun kan herh ko rua tiah ka ruahmi kha a si. Mathai thawngṭha dal 12 caang 22 khan kan van zoh hna hmanh lai. Cun Jesuh nih cun mipa pakhat khuachia nih a tuah ruangah a mit a cawmi, a mit a caw i a holh kho lomi kha an ratpi i Jesuh nih cun a rak damter a ti. Ka rel ah khan cun a sau lai caah Jesuh Khrih nih khan a rak damter tikah khin Farasi pawl te hna pawl nih khan an hruaitu deuh pawl nih khan Jesuh Khrih a rak domi nih khan mah te hna a tuahmi thamtham he cu khuachia bawi Beelzebul nih pei na ṭhawnnak a pek i a tuahmi a si ko cu Pathian rianṭuannak a si lo ti kha an rak ti. Zeicahtiah cun kha pa nih khan a ka si taktak ko Pathian dah ti lo nih cun hi bantuk hi cu an tuah kho bak lai lo ti te hna kha a ti tikah mah dohnak ah khan an rak hman. An thinlung put kha Jesuh Khrih nih a theih hna tikah khan zei a ti hna dah ti ahcun a Ram pakhat ah hin anmah le anmah an i doh ahcun zeitik hmanh ah an ṭhawng lai lo a ti. Ram kan ti tikah cun Kawlram zong in kan tuak khawh e asinain a hmaan lo khi a hmaanmi ciocio a bianabia ah Laimi ciocio tiah kan ti hnga maw? Cun asiloah kan ram zalonnak a duh ciocio mi tiah kan ti hnga maw? Khi bantuk chungah khin pakhat le pakhat lungin kan um lo a si ahcun zeitindah mah cu ram cu a hmunh khawh lai a ti cun khua khan a vun tahchunh rih ṭhan. Khua a ti zong ahcun a dir kho lai lo tiah khan a ti. Cun a vun ti chih rihmi ahcun Marka thawngṭha a ngan paruk a ngan pathum a hme pakul in a cunglei ah khan cun innchungkhar khar ti zong in a ti. A taktak ahcun innchungkhar khar kan si hna. Laimi kan si zongah innchungkhar khar kan si, rianṭuanṭi kan si zong innchungkhar khar kan si hna tikah khin zeidah kan thial ti ahcun thinlung nget cun ṭhawn kan ṭhawnnak a pehtertu thil vialte kha a taktak ahcun Pathian sinin si loin Satan sin tu khin a rak rami an si. Ti te zong khi van chim ka duh i mah cun a donghnak bik ah ka chim te lai tiah ka ruah na te khan vei a hramthawk i ka chim lo ahcun atu nai te he khan kan kulh kal dih sual hnga caah khan Psalm number 118 cun paruk pasarih pariat pakua hrawnghrang te zong ah khin fiang tein a vun langhter khawhmi a vun langhter mi te pakhat te zong kha ka van chim tak lawlaw lai i zeidang tu khan kan vun peh te hna lai i. Um, Bawipa cu ka sinah a um caah zeihmanh ka ṭih lo. Minung nih cun ka cungah zeidah an tuah khawh lai? A ka bawmtu cu Bawipa a si caah a ral, ka ral kha an sungh cu ka hmuh lai. Minung i bochannak cun Bawipa i bochan cu a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh, tiah a ti. E thazaang a bik in kan fale ramdang ah nunnak thap in a ummi hna nih hin a bik in hriam le namnak hmanh zong in zeidang nakin Bawipa hi i bochan u law pechantu le hiti lei hin khatlei khatlei a kan tlangtlaktu vialte zong nih hin Pathian i bochan u selaw mipi zong nih hin thla hi cam u selaw nifatin te kan nunnak hi Bawipa sinah hin ap u selaw ti te kha a pakhatnak ah hin thazaang pek kan duh hna. Zeiruangah tiah cun Bawipa nih a kan dirpi le a kan ṭanpi ko a si ahcun thil cu har hmanh sehlaw a donghnak ah bia ngeitu Bawipa a si lai timi hi kan thinlung le kan zumhnak ah um seh ti kha a pakhatnak te khin Pathian bia in thazaang van in pek kan duh hna. Cun ramrian kan ṭuan zongah Khrihfabu kan um zongah chungkhar kan si zongah pakhat le pakhat i theihthiam toidornak thinlung ngeih thla i campiak i zawnruah nak nih hin thluachuahnak a phorh teinak daihnak cun hlawhtlinnak i cucu kan hrampi siseh law ti te zong kha Psalm number 133 i unau rual i rem tein khuasak ṭi hi tinak zawn ah khan mah pakhat le pakhat i theihthiamnak le i zawnruahnak te he tiah kar nan hlan dingnak kha Israel mi pawl nih olive chiti te hna kha khi Pathian thlarau rianṭuannak khuaruahhar rianṭuannak a phunphun in an rak hman tawnnak kha kan hmuh. Cucu Aaron luthlung in a khabe ah a rung luangmi te khan kan von hmuh cu mu. Cucu Pathian thiang thlarau rianṭuannak cun Zion tlang in a rung luangmi dap tiah khan a ti ṭhan i a sudat khe mu. A sudat cu a leng hin kan hmu kho tuk lo nain chunglei khin ramhkung thingkung vialte a hninhnotertu si. Nan nunnak ah ṭhawnnak an petu hna, ruahchannak an petu hna, a kan petu taktak cu Bawipa thlarau ṭhawnnak a sinak te kha van i bochan usila cu ka hmun te cun Pathian thluachuah a um. Pathian thluachuah kha hmunkhat te ramchung ramleng mah le si khawh tawk in thlacamnak in cun asiloah pekchanhnak in asiloah ruahnak chuahnak in a phunphun in thinlung khat tein ṭuan ding kha hika hmun te hin van in sawm ṭhan hna kha ka duh ṭhan. Cun mah ka zawn te khin zeidah pakhat te van lak ka duh tiah cun Israel mi he an ram an ram ram an ram he hrin a rak sinak tiah kan ti lai cu ti an ram a hmanung bik hrinnak i an rak tuahmi hi 1948 ah hin a si. Ca an ṭialmi pakhat hi ka rel bal i hmai zaruk a si. Mah cucu Kawl caan an rak ṭial i an rak leh kan ti lai cu. Naingan takhu mui phua chin timi te khan a tlangpi a um. Mah cucu ka nunnak he a la tuk hringhran voi hnih bak ka rak chuah. Uh, atu ah hin Mirang caan mah khakha zeitindah uh, a topic a si hnga ti khi keimah tein kaa kawl tawn lengmang zong ah khin mah cu cauk cu vei chungah hin ka hmu kho lo internet chungah hin. E cucu zeidah a si tiah cun annih cu uh, an miphun cu a nung ko nain an ram kha a rak tlau cang a tawinak in kan chim si ahcun an ram kha a rak tlau cangmi kha uh, an hun ser ṭhanmi kha uh, ram hrin ti khin an ti naingan takhu mui phua chin ti tikah cun an ram an vun sersiam ṭhannak kha ema cun an pum an i pek ning le zeihmanh a um lomi pi kha uh, zeitindah um lakin kan tuah lai ti kha sulthong lo bakin uh, an i peknak le nun te hna an rak thapnak kong kha a rak si. E, Israel ah hin a liamcia kum kum li nga hrawnghrang si cang lai. Mah ahcun Pathian thawng le Khrihfabu thawng in ka phan ve. Ma, Masada an timi camp he a hmanung bik Rome an uk Rome dohnak ah khan an rak hmanmi khandat kha a rak si. Vei Dead Sea rili thi kam ah khan a ummi kha a si. Kannih zong cu mah cu ka te cu kan va phan ve. E, mah cu ni ahcun Israel ralkap pawl kha minung 150 hrawnghrang kha mak ah khan an rak ra nu he pa he mino pawl lawng te hmanthlak hna kha kan vun sawm hna cheukhat nih ei sawm hlah hna an te ko na tin sawm ko hna usih kan ti. Kanmah a kan zultu pa nih hin a timi cu Israel cu nu pawl zong he a ṭhin te hlah hna u zei ruangah ti cun an dihlak te hin vei kum hnih he training an kai dih ti ralkap ralkap training kha maw pa nih hin kum thum training an kai cio dih tiah khan a ti. Ema kha kha nu he pa he cun an training kha an kai hna i mah cu Masada timi cu a donghnak bik ah hin zeidah a rak cang tiah cun Rom ralkap pawl nih khan an rak hren ton hna rawl lo in saupi an rak um i annih an hriamnam kha dih zong ah lung lungtum van hrilh lawng kha si ko. E cu tikah cun hi hna miphun nih hin an kan uk i sal an kan kalpi nak sa hin cun kan nunnak hi thap ko si ti an rak ti i cuka hmun ah cun an dihlak te kha an rak thihnak a toi in an thi an thi an nun an hngal hna lo i ralkap nih khan an hun kai hnawh hna i Rom ralkap nih khan an hmuh hna cun an nunnak kha rak um ti lo. Rom ralbawipa nih a ti ti an timi cu aw atu ah hin an minung cu an um ti lo natein an thinlung cu kan rak tei hna lo he ta tiah khan an ti e ti an ti. E cucaah cun annih cu an nunnak khan an khi an ram cah khan tuanbia kha an rak ṭial ve. E kannih kan ram zong he Pathian a ṭihzah lomi nih hriam le nam he ti an kan tlaih khip e an kan an kan uk tikah khin thinlung a kuai tuk hringhran i a poi taktak. Asinain Pathian nih a kan zaangfah tikah hin zeidah a si biaknak dang anmah hmai ah taw i kuat in kan biak lomi tu kha Bawipa nih hin a rak kan khamh manhnak kha a rak si. Cu kan biakmi Pathian nih cun hriam le nam le harnak lakin nihin ni tiang zong lam a kan hruai cuahmah nak kan hmuh tikah hin kan khuaruah har tampi nih nunnak nan pek nai kan mitthli he tiah kan i ciah caan le zeitindah khua kan sak lai ti khi ruat kho lo in lungkuai in zaangzun in khua kan sak caan hi cu tampi cu a um cu um ko hen ta. E asinatein keimah ka thinlung hmanh ah hin ka ruahmi cu atu ah hin kan ram chung ah hin um ning law vei ralkap training hi ka kai ve bak hnga ka ti. E keimah nunnak le ka chungkhar le ka pawngkam himnak ca tal ah khin mu midang ca zei ka tuah khawh lo hmanh ah khin atu te bak ah hin vei training ka kai hnga tiah ka ruat. Ram chung ah a um ko natein training a kai lomi vialte hna zong Israel mi nih an ram an rak ser ah hin training an kai i nihin ni tiang zong annih cu an training cu a dong bal lo. Training cu an kai zungzal ko. Cucaah cun ram, kan ram lei a ummi kha vei kan no e kan tar e nu kan sia pa kan sia ti loin training te kai ve ding zong khi thazaang pek kan duh ngai hna ti te zong kha von chim ka duh. Cun kan duh zong duh lo zong ral kha kan doh ko cang ca le ral ral lakah kan um ko ca khan kan herh ti zong in ka ruah fawn. Cun zeidah minung tampi thinlung cu a si rua tiah ka ruah tiah cun palak tuanbia khin an hngalh dih ko e. Palak cu a duh caan ah a zuang cun a fa khi hnuk a din ve ti si. Cucaah cun fale hnuk a dinmi paoh le hnuk a din lomi van in a zuangmi le vawlei ah a zuang vawlei ah a kalmi pawl kha an i doh tikah khan van lei nih an tei deuh hna si ahcun kei cu ka zuang ve ko tiah van lei ah khan a ṭang ve an ti. Cun vawlei lei nih khan an tei deuh hna cun kei zong ka fa hnuk ka din ve ko a ti mah kha kha vawlei lei ah a ṭang ve an ti. A hnu ah ral a daih tikah khan an huat tuk i chun hmanh ah chuak ngam loin zan ah rawl a kawl e ti an ti. Mi a cheukhat cu khat an sung men lai ti kan ruah caan ah biasi kan phai an awng men lai ti kan ruah caan ah khin aa tel bantuk pungsan khin a ummi zong khi kan um pah rua ti ka ruat i ahohmanh he tuan deuh Bible ca zong ah kan rel bantukin kha bantuk e kan um kha cu zei he dah aa lawh ti ahcun kan ṭan taktak lo ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih khin a ka ṭanh lomi cu a ka dohtu nan si ti pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu nan si tiah khin Bible ca chungah khin a ti. Ramrian kan ṭuan kan ti zong ah hin kan ṭan taktak lo a si ahcun khi zei kan ti lai doh dohnak ah cun hriamnam zong kha um ko lai cun thlacamnak zong si ko lai phaisa zong a si ko lai i kha vialte kha ṭanrual ṭi ding zong kha a thar in ka vun in sawm ṭhan hna. Keimah zong hi rian ka ṭuan chung paoh hi cu ka chawhvo te hi hrimhrim hi cu ka tlolh lai lo ti hi ka ti. Atu ah hin rianṭuanmi kip nih hin kan thawhvo cio hi tho selaw vei ramdang ummi nih hin kan thawhmi hi hman cawk lo hi rak si ko hnga tiah khin ka ruat i ramdang ummi chung zong ah hin nan har nan sa ko lai e kan theihthiam ko e asinain ahohmanh nih ngeih hlei kha pek cio a um lo e mah le si khawh chungin pek cio te kha rak si ko cah khan kha bantuk zong kha lung i rual ding zong kha khi thazaang pek kha kan duh fawn hna cun Um, kan tuanbia he ka chim bantukin atu he thisen in ṭial cuahmah lio a si. Kan Laimi tuanbia zong he maw, uh, kan ram tuanbia he thisen in ṭial cuahmah a si ko tikah hin uh, zeiti paoh in tlawmte kan ruah ah tampi kan ruah, tlawmte kan ṭuan ah tampi kan ṭuan ah mah khakha cafung naa lak lo. Nihin ni ah hin kei zong nih kaa lak men lai lo i cauk ah cun kan ṭial lo natein computer zong ah kan khumh men lai lo natein tuanbia a ṭial cuahmah mi kan si ko kan ram le kan miphun caah hin mah hihi kan tuanbia he uh, zeiti nin dak nang nangmah le keimah zong kan ram caah hin tuanbia kan ṭial ve ning a si. Kanmah nih hin cun kan rel lo hmanh ah kan fale chan ah hin rel a si te lai i cu nihin ni kan nunmi he kan tuanbia kha a si te lai tikah khin nang na tuanbia le kei ka tuanbia hi na tu na fa nih run rel awkah hmaihngal awk a si lo hmanh ah ningzak nawn tein hmaichia nawn tein lutuk ngam setsai loin kan tu kan fale hna kha a umtertu kan si sualnak hnga lo ding zong kha a biapi taktak. Phet i chem hrimhrim hlah usih ti te zong khi zaangdam tukin zei thil hmanh thil ṭha hmuh khawh a si lo. Cacawn hmanh ah khin zaangdam tein catang sang phak khawh le awn khawh zong a si lo e. Rian kan ṭuan zong ah khin kan pawcawmnak rian zong kha zaangdam tukin ṭuan ahcun hoi hmuh le hoi ei kha hmuh khawh ei khawh ding a si lomi kha tam deuh zong khi van chim van chim a hau lem lo tiah ka ruah. Cun pakhat te van chim tak ka duhmi cu zeidah a si tiah cun India Bible sianginn kan kai lio ah hin lampi ah hin tleicia kan fapa kan ṭapa tiah kan ti lai cu Uk Lian Thang he hna khan Champhai in Aizawl tiang kha kan rak kal ṭi bal. Cun kei zong ramrian ṭuan kong he ka rak piang ve lo. Ka thinlung hin cun ram le miphun ṭanh khi cu ka rak hngal ko na te khin ka rak piang kho lo. Cu tikah cun ramrian an ṭuan harsatnak an ton kong an hon chim ah khin ka lungre khi a rak thei tuk i Ah, mah cucu vei mah ti tluk lawm pa nih nan har ahcun dinh zong nan i dinh pah ko lo ti bantuk kha thinlung thiang te khin ka rak chim bal. E a rak ka timi cu ah pastor eh, Bible sianginn kaimi pakhat cu si hlah lo maw vei eh, biafak nawn te zong an ka chim sual hnga natein kan ngaihthiam na theithiam lo tiah ka ruah i mah ti bantuk nih khin cun kan thazaang a kan chiatter i natein tha tu kan pe ko u. Kan thih zongah vei kan ṭuan bak lai tiin kan i thawhmi a si tikah i hi harnak hrawng meimei hi cuti bantuk khin a rak ti. A hmai zong khi ka khap lo nate khin uh, khi an thei lo ti kha an kan fian tikah khin amah a si zongah cun uh, vei kan ṭapa Thanghlun te hna an si zongah khan Shillong kan umnak hrawnghrang ah khan an rak ra. Kannih cu vei Laimi le Kawlram mi nih tapung tapung tiah nan kan timi cu kan si nan kan ṭih sual maw tiah khin an rak i capo pah. Sianginn te hna zong ah cun an rak ra bia zong an kan chimh. Cun thil sining zong kha an kan chimh. Hmanthlak i phorh awk phorh awk lo an kan chimh, biachim ning an kan chimh. Thil kha ṭha tein an vun kan chimh tikah cun kan biang tuk ve. E cauk tete an rak chuahmi hna kha an rak kan pek ve natein a phorh zong kha kan rak i phorh kho lo. Vei Pu Solomon nih a ṭialmi Ni le Ṭhan Pe Sa timi hoi hna kha atu tiang zong ka chim tawn. Cawngta puai rawlai hrawnghrang ah ka nau kan ram he timbaw chin a lenglei an ṭamhmi ahin maw na lung rak i hmuih lai celo ruah a sur lai thli a hrang lai e kha vialte kha a rawk ding fawh si chunglei e aa dawhmi a tung a fekmi foundation a ṭhami tu fawh a hau timi te hna an ṭialmi hoi hna kha fiannak tuk kha a rak kan pek i sianginn khar kan tlun caan e lampi ah ralkap bawi nih ka inn an rak kan hngah bia an kan hal ah hin cun kan nih cu phikia kha kan thiam tuk cang. Cun keimah zong kan ram le miphun a zuarmi pungsan in HBA Hakha ka ṭuan lio ah Kawlram in Tatanayi wunci Dutiya wunci tu rak ong ku le bahu amyu tami yung cho in an rak ra i vai ram le miphun dohnak bia caan an ṭial ciami an kan relter te hna zong ah hin zei he dah a chia zei he dah a ṭha timi kha ka rak fiang cang i natein thih maw kan rak ṭih ve hnga hngal hlah. Khi Hakha dang zei kan ti lai Town Hall ah khan Myo khan ma ah khan a thap thap in pilak le ralkap nih an kan uk dio an kan conghnak ka hmun ah khan a biapi bik khi saku kan ti lai ca kawl holh cun saku kha cahang sen in ka rak thah dih ve. Nihdan le nihkong introduction le conclusion te lawnglawng kha ka rak chim ve bal e. Zei kan ti lai zei he dah kan tuah awk a si, zei he dah kan chim awk a si ti vialte kha ka rak fian hnu ah khin cun vei tam hnu le khau hnu a si zong ah zei kan va tuah kho ti lai lo ti kan hngalh ko zong ah khan ram le miphun a zuarmi dirhmun in um ka duh lo. Mah piahtana ka phi mah piahtana aa thihpi ding ah Bawipa ka siang bak ka zaangfah ko vei kaa thihpi sualnak hnga lo hi UN sin ah a phak ve hlan lo ti kha Pathian sin ah thla ka rak cam i Bawipa nih mah kha kha UN zung ah Geneva i UN zungpi ah khan hailai ah va tuah dih Quintana an timi tantaman pa sin tiang khan Bawipa nih chim ko ding khin caan khi a rak ka pek ve. Khakha kan lung a pian hnu khan cun thleidan awk kha kan hngalh san kan tlaih zong tlaih lo zong ah khan chim awk rel awk zong kha hngalh si. Cucaah cun atu ah aunak a phunphun in an van kan au piak lengmang mi an kan chimh an kan relh mi vialte zong he zeilo hngal hna usih. Cun mah cucu vei zong cu Thanghlun zong cu a nunnak kha ram le miphun ca a pek ahhin a kiah bak in kan kiak dih hna, a celh bak in kan rak celh lo e. A hawile nih an rak timi cu zeidah si tiah cun anih hi cu zeitluk in kan i hnamhnawh caan len zong ah hin kha thla kan cam ta lai tiah a kan ti zungzal tu a si e ti kha an rak ti. Cucaah cun zeipaoh kan zeipaoh kan tuah le kan ṭhutdir kan cawl kan cang ah hin Pathian bochan bu tein kha thla kan cam ta lai ti le cun dinfelnak le Pathian nih hin amah minung si le Pathian ṭihzah bu te rianṭuan a duhnak kong hrimhrim he nan kar hlan nak ka kip le nan cawlcanghnak ka kip ah hin langhter u law lungdong lo tein thinlung khat tein kan kar kan hlan a si ahhin cun kan tei hrimhrim ko lai. Zeicahtiah cun hi rianṭuannak hi ram le miphun ca lawng khi a lo ko na tein ram le miphun ca lawng a rak si hrimhrim lo e. Atu ah uknak ṭhalo ah kan kal nolh ṭhan a si cun Pathian zong kan bia kho ti lai lo e. Kei ka uar pah lomi te cu kaa chim palh ahcun rak ka ngaithiam u law. Kan piangthar tuk ko natein ram le miphun tlaihchan awk le ṭanpi awkah hngalh lo khi cu ka uar ka uar deuh lo phun pianthar phun deuh ah khin ka ruah. E cucaah cun minung cu kan zumhnak le kan ruahnak zong kha aa khat dih cio lo nate khin rianṭuan ko natein ram le miphun cah pek lo zong khi mirum si ko natein ram le miphun cah khin kutsamh deuh lo zong khi ka uar deuh lo phun te khi si. Mah khakha rum le ngeih cu a ṭha ko kan kan bochannak hna lam tampi um ko natein vei ka uar dih lo. Mifim le catang sang si ko natein ram le miphun dawt hngalh lo zong khi khi zei kan ti lai kan hlan deuh lo dah ra maw ti te zong kha ka von ruat tawn e. E cucaah cun mah duh te cun biasawng cu tlawh si lo chim cawk hmanh khi a si na hnga lo in atu ah thil sining kha kan hngalh dih cang e Pathian hmai ah cun vawleicung UN hmai zongah an i thupnawk kho ti lo e mualpho in an um ve lio caan ah hin kannih zong he kan caan ṭha bik a si caah hi kan caan ṭha te hrimhrim he luanter hlah usih law kan si khawh tawk in cawl cio ko si ti te kha thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Caan saupi nan ka onh cah kaa lawm tuk. Bawipa nih a thei ngaitu vialte nan dihlak a thar in thlua in chuah ṭhan ko hna seh. Amen. Kan i lawm taktak si. Ka nu, na cung lawmhnak tampi kan nei. Caan kha zan nazi 11 tiang 12 tiang zong kan ṭhu te ko lai he. Makha dal khatnak bantukin na chimmi mipi bia na kan ruahmi ah vun vun ruat ko usih law a dal hnihnak bantuk zong kha na vun kan pe piak ṭhan te lai. Cun mipi zong kha atu i ka nu zong nih Pastor Chia Zi zong nih a vun chim cang bantuk khan khualram miphun dawtnak vun ngei deuh lo i ka piangthar ti cu khua vun ruah deuh awk ngai cu a si rua vun timi te kha vun char lok ka duh i cun Baibal chung zongah a u le a nau hmanh daw a daw lomi cu Pathian ka dawt ti cu makha mi lih chim si ti bantuk tete zong kha vun peh chih ding tete kha vun tampi i vun chim ahcun atu ah kan ram ah zeidah cang kan u kan nau zeidah an lawh an thi lai an nung lai ma silole ral kut in an thi an lo in an an um sual lai maw cun ral an tuk ah tah hriamhrei an ngei maw fan an nei maw uniform hna an nei maw ke lo in maw an tlik an lek ti bantuk tete kha zawnruahnak thinlung zong kha vun ngeih chih khawh ding tiang in kha ka nu nih a vun kan chim i ka nu na cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun u le nau rualrem te um cu zeitluk in dah a ṭhat timi te pawl hna kha na vun kan chimh chih tikah hin atu i kan Chinram chung dirhmun hi u le nau karlak zongah i dawt lo le i theihthiam lo le mi nu mi pa khi innpa hna mah u le nau si lomi mi unau tu hna va bochan ti bantuk phun dirhmun in kan dir cuahmah lio le kar kan hlan cuahmah lio ah hi bantuk tein thazaang na vun kan na vun kan pekmi cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha na chim ciami ah khan tlawmpal te lawmhnak bia vun chim ta duak ka duh i tuzaan i a ṭhumi hi cun USA le Canada i khua a sami ramleng ummi lawng te kan si hna i timi te zong ka nu nih na vun theih awk khan ka vun nolh ta duh i ram chung lei zong nih khi kan ralkap hna zong nih hi online i bia kan chimmi tete he an rak ngaih tawn i thazaang tampi an rak la tawn timi te zong kha na vun theih chih awk ah khan ka vun nolh ta duh siseh atu cu biachim kha tampi kan vun ngai i a karlak ah bia le hla ti si bantukin hla zong kha vun ngaihchih a ṭha ti kan ruah caah khan le cun ka hin aw le zai in dothlennak ah aa tel lengmang vemi farfar rungtlang kan RT rungtlang hlasa cu amah hi a zungzal ti bantuk khan in kan herh caan paoh le a si khawh caan paoh a si khawh chungin a aw a zai in dothlennak hi a vun i pe lengmang mi si farfar tuzan zong a vun kan ṭhutpi ṭhan kan i lawm i far nangmah hlasa ding ka vun sawm hlan zong ah khan lawmhnak biachimnak maw biachim tete hna na duhmi um si nangmah zong kha vun chim chih ding khan hlasak lawng hmanh kha si lo khan na siaherhmi tete zong kha mipi sin zong khan biachim pa le ka hin Pastor Chiazi kan nu zong a vun kan ṭhutpi mi tete zong ah lawmhnak bia na chim duhmi zong um sin ma cu zong kha vun peh chih ding ka vun sawm far nangmah caan ka vun in pek pek. Ubia ka lawm tuk. Atu zan caan ah hin te hi bantukin ram le miphun ca tiin caanṭha caan sunglawi kan petu Pathian a min hmasa bik thangṭhat si ko seh. Macun hung siam ah zi cung zong khan kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Na caan tampi lakah te caan na kan ten ve ca khan kan i lawm tuk. Siam ah zi hi Malaysia Malaysia kan rak um lio ah khan Laica kan chim tu a si. Pathian zaangfahnak thawng le amah thawng in khan khi ka hi hla ka sak ah khin hlaphilh ka hmang tuk. Mah tik khin zau bu i ka sak khawhmi khi Pathian zaangfahnak le amah siamah zi thawng in khan a si ti kha vun chim ka duh. Mah vial cu ka chim khawhmi cu sehlaw siamah zi kha Pathian nih thluachuah an pe chin sehlaw ram le miphun caah siseh Khrihfabu caah khan in hmang chin ko seh ti kha vun chim ka duh. Amen. Ka sak a dingmi hla kha lungkuai tuanbia si lai. Lung zong vun kuai taktak ding tu he kan lung zong vun kak pah hnik ko cang tu he kan i lawm tuk far. Kanmah le dothlennak lio sa mah le thiam ning mah le kan ti khawh tawk ning cio dothlennak vun tuah cio sin aw na zai in dothlennak chung na tel ve caan sin lawmhnak tampi kan nei ti kha vun nolh ṭhan tak duh i siama chia zi he zong siama zi he zong a rak i thei ciami na siama thing a rak si ca vun i tong thiam ngai ṭha ngai siama he na rak men lo tinak si tampi na umnak poah ah vei ah na si khawh tawk in nangmah le na zawn tein ṭuan zeingti lai thazaang chuah in tai na rak rial ti kha atu nai farfan i vun chim ah khan a vun lang chin ngai timi te kha a karlak vun langhter duak ta zong ka vun duh i far kan i lawm tuk timi te kha selaw ka hin pufung nangmah sinah caan ka vun in pek lai i update tuah ding hna um maw cun nangmah pumpak zong in siamah nu biahal na duhmi siah silole tu lio kan dothlennak kan ralkap hna caah kan ralkap kong donak kong dothlennak kong tete zong ah nangmah na siaherhmi zong kha vun chim chih ding zong kha caan ka vun in pek pufung nangmah. Siseh, ka lawm. I tuzan caan zong hi Bawipa nih a kan dawt ruang le mipi hna thla nan camnak thawngin Rungtlang au thawng zong kan rak au kho ṭhan. Kan chim vui hra kan tlawn ṭhan hring ti lengmang kha kan si. Tuzan caan ah kan rak chim ṭhan dingmi cu zei ruang ah dah Rungtlang au thawng nih cawn ning ani zan le zarhpi zan han kan rak au lengmang ti si ahcun a pakhatnak ah kannih cu CDF Hakha ralkap kha a pakhatnak bik ah a support mi kan si. Cu ruangah CDF Hakha nih tulio ah zeidah an tuah training an kai timtuahnak tampi an ngei. Cun rung operation zong cathanh chuah rak si cang bantukin Rungtlang au thawng nih kan kawlmi cu a pakhatnak bik ah kan ralkap hna lungthin lei in moral lei in zeitindah thazaang kan pek khawh hna lai a pahnihnak ah kan ralkap hna ca a hleihluak in zeitindah chawva in kan kawlpiak khawh hna lai timi kha kan rak i timh caah tuzaan zong kan rak au i a bikin ka hin siamah pastor pastor zi zong kan rak sawmnak a ruang cu tuzaan ah kanmah Rungtlang au thawng i a ṭhumi hna nih bia le hla in kan tlin lai lo cucaah cun kan au fatin te hi ruahnak pe cheutu cun kan ralkap hna kanmah na kan thazaang a pe khotu mi kan nu le kan pa le kan pastor te le fimthiamnak lei catang le a sangmi hi sawm lengmang kha an rak si. Zan caan zongah ka hin a bikin thleidannak lungthin tel loin kan nih kan chim cang lengmang CDF Hakha kong hi kan rak chim lengmang mi cu si. Cun sayama zong nih na vun i fiang ko lai tiah zumhnak ka vun ngeihmi cu atu Chinland Council CC Army kan si dih hna i cu chungah a ṭhu diarmi hna cu CDF, CNA, CNF le ramkhel lei in kan pa le MP pawl lungthu pathum in dirhkammi Chinland Council kha an si. Cu chungah cun kannih CDF Hakha zong kha kan rak i tel ve ti kha vun langhter ṭhan kan vun duh. I tuzaan ah biachim ding sawmmi na si ko caah kanmah lei in chim ding a tampi ko. Caan kan ngeih si le kan chim te lai i. Biahal kan vun duh ve mi a um i nangmah nih na chim khawh ding a si ko tiah ka ruah i kan vun hal hlan te ah na vun chimmi hi na aw hi a nem te na tein na chimmi te hi mi lungthin ah hling bantukin a chunh lai tiah zumhnak ka ngei. Cucu a pakhatnak bik ah ka piangthar tiah aa ti komi nih ram le miphun dawtnak lei ah nan thazaang nan chuah lomi hi cu ka lunghring na ti maw? Nan cawlcangh ning kaan uar hna lo na vun ti maw? Mah te kha pakhatnak ka vun uar ngai. Cu lawng si loin chawva lei zongah hawi hlei in a ngei komi kanmah Chinmi Laimi chungin kan mirum hna a bikin Halkha kek kan si lo zongah Halkha khuasami chungin atu ah ram thumnak ah millionaire kan ti lai maw chawva tampi a ngei komi hna nih nan chawva nan chuah duh lomi hi cu ka thinhung na vun ti ma mah te kha ka vun uar ngaimi si si a dik ngaimi si cucaah cun a biahalnak lei a vun kal ko ning law Atunai i unau rual daw te le rem tein ṭhutdir ṭi le umṭi zeitluk in dah a nuamh timi Baibal cacang na vun relmi te kha keimah nih cu atu lio i kan Chinram, kan hriamtlai hna, kan mipi ralkap ṭhen hnih bantukin kan vun i ṭhenmi te kha ka mitthlam ah buk tiah a vun cuang i khatte kha na vun highlight duh ko rua tiah ka ruah i Mah he pehtlai te zong khan atu kan halmi he aa pehtlai zong ah pehtlai lo zong ah tlawmpal te linsa deuh tein vun kan chimpiak law ti kha kan vun hal hlan te request tuah kan duhmi si. Siseh, e biahalnak cu hiti hin si lai. Atu ah ral kan do cuahmah i tunai comment zong ah khan an vun ṭial i a cheu nih zenthong a biapi deuh, ralthawm a biapi deuh ti kha an vun chim tikah nangmah nih ta atu in um, ral kan dohmi ah hin a pakhatnak bik ah ralkap ma kan biapi deuh, mipi dah kan biapi deuh, a zei khi dah a biapi bik ko tiah nangmah nih na ruah? Chawva maw si, lungthin maw si, kan ralkap pakhat le pakhat le pakhat kan lungthin aa relremnak ding ma si timi te kha fak deuh tein mah pakhat te cu kan vun hal lai i caan um si le kan hal ṭhan te lai. A dang ka hawile zong hal an in duh sual a ti siama kan vun hal mi a vun piang ma piang lo ti. Na aw na vun a mute ka na aw na na aw na phi. Sorry, sorry. A poi lo. Ka lawm na ka hal ni he zei kan ti lai. A har deuh khin ka ruat keimah nih cun maw zei ruangah tiah cun na lungkhan zong in kan leh kho theng lai lo. Atu lio ah hin a chung thilri taktak he fakpi hin ka thei kho lo. A ruang cu kei he um, atu bantuk e khi khattelei e ralram ah an umnak thawngpang pawl khi tam deuh ka theih ah hin vei ka celh lo. Ka celh lo tikah khin ka vuva ka rawl ka hna thaw lo ma cun um, a hngilh hna khi kaa hngilh kho setsai hnak lo ti bantuk khin ka um tikah khin vei ka thinlung cawlcangh kha keimah te nih khan kaa control khawh lo tikah khan kaa ralring tiah kan ti lai. Kaa ralring ngaite. Vei midang sin tu hin zeidah thawngpang um ti hi cu ka hlat ve lengmang nain keimah taktak nih ca van rel pawl kha kaa harh deuh. Ka rel kho tuk lo. Ema cu cun fiang tuk cun ka hngal lo na tein kanmah keimah he ti aa pehtlaimi Viber chung tete hin upa lungfim deuh an umnak zong ah khin ca an van ṭialmi tete khi cu ka van rel pah mi te khin tlawmpal tete khi cu ka fiang pah e kannih he Laimi he vei Pathian minung kan si tiah kan ti ko buah kan van chia tiah ka ruahmi le cun kan tlenh deuh rua lo tiah ka ruahmi cu vei kan awcawi tlawmpal te aa khah deuh lo ruang le Laimi kan sinak hmanh ah khin vei kanmah ṭanh deuh tuk zahuap in khuaruah khawh deuhnak lungput pi puampi a khuaruah khawh deuhnak khin vei a bi deuh khin a hme deuh tete a bi deuh tete kalpi khi kan hmang tawn. A taktak ahcun hmete e kan kalnak khi cu kanmah chung e va ṭhawn e cun bu dang he tiah kan von i fonh tikah khin thazaang a petu le a von ṭhawntertu ding cio khi kan si rua ti khin ka ruat natein kanmah kuang kanmah tlang ti hrawnghrang ah khin a dihtermi khi kan tam cun kanmah Hakha Thantlang lei lawng zong si loin Tidim lei kan unau si zong ah cun Falam lei kan unau a si zong ah ka dangdang an si zong ah khin maw kei cu ka ti tawn zungzal mi cu Chinmi kan si ti tikah hin Chin cu kan zapi te kha kan huap e. Bianah Zomi ti si ahcun Laimi kan i ti bantuk kha si ko. Kei zong hi Tidim ah Bible sianginn ka rak kai ve bal tikah khin kum li chung ka um e. A hlan deuh ahcun an holh hna in thawngṭha zong kan rak chim khawh pah natein atu ah hin cun thawngṭha chim khawhnak ngaingai ah khin cun ka chim kho tuk ti lo. Cawhkalh pah deuh e tlawmpal dah lo ahcun ka hmuh khawh tawk ahcun ka ti tawn ve mi cu Zomi timi le Laimi timi khi aa khat a taktak ahcun maw cun vei Paletwa ah khin CCO cia kum khat te ka rak um ve bal e. Annih nih cun khuami an i ti ve mi khi khuami le Laimi kha taktak ahcun aa khat ko. Cun Miu khi an um ve. Cun Kanpalet le Mindat lei ah khin annih cu Chumi tiah khin an ti ve. Mah zong khi Laimi tinak ṭhiamṭhiam khi a si ko. Mah khakha a si ko mi kha khi kan kan fonhtonh deuh lo. Mah cu caah cun kanmah Laimi lak zong ah khin kha bantuk ah aa khat ko mi kha mah ti tete kan rak timi nih khin vei hna kan hnawh ngai hna kan hnawh ngai tiah ka ruah. E cu caah cun kan rianṭuannak department zong i dang ko seh law Khrihfabu pakhat ah cun mino bu cu um ding si ko, nu bu cu um ding si ko, khi tluk a si dingmi kha vei kan i funtom kho lo. A bik in zei kan ti lai, kan i palhnak cu minung cu um phung cu si ko e. Natein kan kan palhnak tete um ahcun ah hika zawn te cu mah ti cun a si deuh rua ti minung cu i remh ding khi si ko. A herh ahcun vei i nawl ding zong khi si ko. A herh ahcun ah sorry bak si rak ka ngaithiam ti kha a ti kho dingmi kha Khrihfa kan si caah khan kha kha a rak te kho dingmi lawng te khi kan rak si. Zeidang a hme tete khin a chunglei thil cu ka hngal lo na te khin miphun huap in khati kan i ti ah khin cun kan hma cu a kal deuh hrimhrim lai lo. Zeicah tiah cun piahtana ngan phisin dingmi kha a hme nih khin hna a hnawh tikah cun khi nih khin tampi khi a kan donh dingmi a si a si caah kei cu pastor pakhat hmuh ning khin cun nan khansa chiat nan ngaihchiatnak le nan retheihnak kan hmuh thiam piak hna lo ahcun rak ka ngaithiam ko u law vei pakhat le pakhat hi i ruat thiam u sih i ṭanpi ko u sih law khua karlak ah khin toidornak a herh ahcun kei cu zing fatin te thla ka cam ah hin ram le miphun ca ka cam zong ah hin hruaitu vialte ca zong ka cam ve hriamtlai ca zong ka cam ve thonginn ummi ca zong ka cam ve cun a pechantu ca zong ka cam ve tawn ah khin Bawipa ralṭhat a herh ahcun ralṭhatnak toidor a herh ahcun toidornak dinnak felnak pakhat le pakhat i theihthiamnak i zawnruahnak thinlung ṭhawnnak ti pawl vialte kha hakkau ngai khin ka hei ti tawn i ka thlacamnak zong kha mah kha a si tikah atu ka thinlung put zong cu i theihthiam i zawnruah i dawt i ṭanpi kha a si peng ko ti te kha van chim ka duh. Ka kheng set ma kheng set lo dak ka hngal lo. Na khen ko siama na khen na khen na khen. I nang hi a rei tein na rei i zan khua a dei tik si ahcun cat lakin a rei kho phun na si. Kan nih hi rei loin bop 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 kan ti. Caan caan ah khin kan i chuih pah kan i lamh pah i nang cu naa chuih lai lo a rei tein tu sah tein na rei i a ṭha tuk tuzan zong ah kan comment ṭha ṭha rak kan pek. Pathian mi hman na si Pathian caah rian tampi a ṭuan an in timi tete um Pathian rian tampi na ṭuan si cun ram le miphun ca zong na ṭuan timi kha kan nih nih kan vun pom ning si. Ika hin Siazam Mang comment na vun kan pek mi te kan i lawm taktak ruahnak na rak kan cheuhmi kan rak tuah lo sual si rak kan ngaithiam law ruahnak rak kan cheu ṭhan rak kan pe ṭhan zeitik paoh ah kan pa le nan si kan in bochan hna nu le pa loin nan fale nan nau le kan kal kho lo cu ve bantukin kan ralkap hna zong supporter bawmtu dirkamtu an lo an kal kho lo ti kha ka vun chim duhmi si Reverend Zam Mang na cungah kan i lawm timi kha lawmhnak bia vun chim kan duh cun ka vun pe ko lai i um, update le kan vun kal lai tuzan ah pakua le zalo hrawng ka thawng nazi pakhat chungah update tuah ding tete zeimawzat vun um i kan i lawm taktak si a kan zohtu rak kan chuah tak hlah a dong tiang rak kan zoh u zoh lawng si loin a tlawm a tam ti loin nan chawva kan ram le kan miphun an herh kan ralkap nih an herh rungtlang au thawng nih kan au mi cu ram le miphun caah zeital a chuak ve lai ma tiah kan au mi si caah khan nan kut rak samh rih ko timi kha vun chim chap kan vun duh i ka hin Siama azi he kan vun ṭhu ṭi tuzan he ka hin ka ti hniarlawn lei awcawi ka vun lo pa ma lo pa lo ti lei pa sia e ka hin um, Justin Thang dollar 100 Justin Thang hi ka palh lo ahcun kanmah Falam kan unau lei deuh a si rua ti ka ruah i kan i lawm taktak ka si. I dollar 100 na rak rawn mi tlamtling ten kan hmuh. Cun Chris Sang dollar 100 tlamtling te kan hmuh. Na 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 message na tial mi zong kan rak rel lai Hakha CDF dirkamnak caah ti kha si si kan i lawm taktak kha si tuzan ni tlang kan au mi vialte hi CDF Hakha caah a herh mi vialte khan hman mi si ah CDF dirkamnak caan a timi nih khan tampi a huap ko kan i lawm taktak i tu tiang kan vun update khawhmi cu hi vial si lunglawmhnak zapei bank dingin an vun sawm hna. Kan i lawm Justin Thang, Chris Sang, nan rian ṭuan kawl holda ka Bawipa nih damnak thluachuah in pe chin ko hna seh ti kha vun chim ka vun duh. Fung. Oi. Minute cheu ten second panga ten ka vun i hlan ta le na vun ti ṭhan ko lai. Tunai kha Reverend Zammang Mualcin nih a vun chimmi kha ruahnak ṭha tuk rak kan cheuhmi si. Cucu a kan cheuhmi cu zeidah si ti cu a khua khua tete in tlang hi kan aupi u law ti kha ṭha tein dawtnak he a vun kan chimhmi kha ṭha te kan i cinken i tu zong hi vun vun zeiti lai hma vun lak cuahmah lio si hmai zarh chung kun zarh nawt chung kun khin a khua khua le khua hnih thum fonh le sangkhat ti bantuk te khan kan vun kalpi lai i ka pa Reverend Zam Mang kha na ruahnak cheuhmi te kha kan philh bak lo a kan lakah meeting tete le vei kha vun um ca khan khuami le sang pawl zong kha vun i timhtuahnak caan te kha vun pek pah hna an hauh ca khan biatak tein kalpi cuahmah si ko ruahnak na kan cheuhmi kha a thi hrimhrim lo kan i lawm tuk kha kalpi cuahmah kan i tim ko timi te kha vei ah amah pumpak in online vun chimh hrim kha ka duh i tu zong kha a khua le sang zong vun chawnh ciami vun i chawnh chungmi vun timh cuahmah mi kha um i kha zong kha timhtuahnak vun kan ngeih piak cio chom ding in khan online khan vun chim le vun sawm zong hna ka vun duh hna. Mu cu te cu vun na vun philh kan vun philh sual rua kan philh lo kan rak philh lo ti kha ruahnak na kan cheuhmi kha ti kha Reverend Dr. Reverend Zam Mang kha vun chim ta duak ka duh ca khan si Pu Fung nang vun pe. Siseh ṭha tuk. Si. Sia Zam Mang cu kan chim lang bantukin ram le miphun cu a daw bak mi si dirhkamh bak. CDF zong a kan dawt. Khatlei kan pale zong a dawt bak hna. I a kan dirhkamh bak si. Bawipa tu nih ram le miphun caah hmang chin ko seh. E Tuzan ah ka han biachimtu ding kan vun sawm ko na te khan keimah ka lung ah a vun um bak mi le cu lawng si loin atu lio ah a cang cuahmah an theih cuahmah media ah a chia he a ṭha he a nuam he nuam lo he um hluahmah i media source kan lakmi tu kha cu kan hei chim lem ti lai lo i tuzan ah hiti te hin mipi sin zong ah siseh vun sharing sharing tuah ka vun duhmi cu a pakhatnak bik ah kahin kan siama nu zong nih ra au cang bantukin tei nan duh maw tiah i ti hna ho paoh nih tei kan duh dih. Tei kan duh ahcun ta zeidah kan tuah lai? Ral tuk a hau. Cu ral kan tuknak ding caah cun zeidah a herh? Training kai herh, hriamnam herh, riahcaw herh, CI herh, chim ahcun aa tlai dih. Mah vialte pakhat le pakhat pehtlai tein kan ngeih lo a si ahcun tu ral kan domi ah hin duhning in a kal lai lo timi kha a fiang. Cu hnu ah cu vialte kan tlin hnu ah zeidah a tang rih kan ti si ahcun ral le ral i kah tikah cun keimah nakin a thei ciami tudan ral kan zoh mi nan rak tampi lai. Ral pakhat le pakhat kan i doh si ahcun i tluk ngah lo. I tei bak kha si. Pakhat nih tei cun pakhat kha sung. I tluk ngah lo. Cucaah cu vialte nih cun zeidah a chuahpi ti si ahcun thih le lohnak kha a chuahpi. Cu thi le lonak a chuahpi tikah atu lio ah a bik in kan ralkap hna nunnak a pemi an tam tuk cang. Cu lawng si loin kan ralkap hna kutke, mit, pum tampi a pemi an rak um cang. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun tunai i hriam, nam, kuan, eidin, si le ai hnu ah khan zeidah a tang rih ti cun ral kan dohtermi hna kan ralkap hna nih an nunnak an pek hnu ah Mipi kan ralkap a dirhkamtu hna tei a duhmi hna nih cun zeidah kan tuah ve lai ti si ahcun kan dirhkamh hna kha hau i kan thlopbul hna khan hau. Thlopbul tikah zeidah dih ke a ngei ti lomi nih kelem kut a ngei ti lomi nih kutlem cawkpiak an hau, bunhpiak an hau. Khati tiang kan tuah piak ho tikah mipi hna nih vui khat kan thawhnak lawng nih a ngah lo i vui hnih kan thawh lawng nih a ngah lo i nan tlang au tam tuk e kan ti. Hi tluk kan au bu hmanh hin Chinlung in an au, Rungtlang au thong kan au, Vauruang kan au. Mah di cun mah le pengtlang CDF cio in kan rak au hna i kan kholh bu hmanh hin kan i zat lomi oh kan i zat lo ti tikah sorry kan duh ning tluk in a kal khawh lonak a ruang cu kutsamhtu kan tlawm ruang khan a si ko. Cucaah one time payment a ngah lo kan si khawh chungin kut kha kan rak samh cio hnu lawngah kan duh taktakmi teinak kha kan rak hmuh lai timi kha vun chim ka vun duhmi si. Cu he pehtlai in hitin vun chap ka vun duhmi cu atu lio ah kan Chinram map khi zoh hna usih law chaklei le thlanglei khin vun cuan u law Tawngbaing le Myaukpaing khin vun cuan u law Myaukpaing ah Halkha, Thantlang, Tidim, Falam, Tonzang. Thlanglei kan Laitlang ah Mindat, Kanpalet, Matupi, Palewa kan zapi fonh ah myone pakua kan si. Cucu atu kan cawlcangh ning kan zoh tik hin a lai in cheu aa tim cang, a kak cang. Cun online media siseh ca kan ṭial cio nan ṭial cio tikah kan au kan khuang hna i kap hna u, that hna u, nawng hna u tiah kan ti i khakhan nawnnak ah khan zeidah a herh? Meithal a herh. Meithal lawng si loin zenthong herh. Titi kan au i kan au sawsawh ṭung i kan kut kan samh ṭung lo cun kan ralkap hna nih cun zei in dah an kah hna lai, zei in dah an nawn hna lai. Cu ruangah tuzan ah nanmah le nan umnak, nanmah le nan lungthin in nan, nan i khiahnak te ah khan rak thawh ko u. Kan thawh ko ko ah khan cun aa, kan duh ning cun thil cu a kal deuh ko lai. Teinak lam lei zong ah lam cu a kan hmuhsak ko lai timi kha kei ka rak hmuh ning si. Na hmuh ning he aa dang kho men, na ruah ning he aa dang kho men. Cu lawng si loin atu lio ah kanmah Chinmi chung lila in CB le CC tiin kan i ṭhen cang. Zei ruang dah kan i ṭhen ti si ahcun tunai i kan siama nu nih a rak chim cang bantuk khan pengtlang kan ṭanh tuk ruang le khua le miphun hnam kan ṭanh tuk ruangah kei Falam, Halkha, Thantlang, Tedim, Mindat, Matupi tiin kan ṭanh tuk ruangah kan i cheuhbau i a bikin Halkha le Falam tiin atu ah hin kan lungthin na hmu kho ti lo. Cu nih a phichuakmi cu CB le CC tin kan i ṭhen cang. Cu ahcun CB nih miphun dang a simi biaknak zong aa khat lomi sinah bawmh hal in tu lio ah thlanglei Laitlang ah thlanglei Chinram ah kahdohnak a tuah cuahmah nan rak hmuh. Khua pakhat hnu pakhat an vun lak cuahmah. Kan Halkha leipi zong a rak naih lai i a ra lai lo tiah ahohmanh nih kan chim kho lo. Falam lei zong in a kal lai i a tuah lai lo tiah ahohmanh nih kan chim kho lo. Cucaah media kan zoh i online in mi biachim le thawngpang kan ngaih tikah hin ngaih nuam lawng khin ngai hna hlah usih. Cucu kan ngeihmi ahcun zeidah kan theih? Cucu kan theih dingmi ahcun nang le kei zeidah ṭuanvo kan ngeihmi kan ngeih ve timi nih khan a dawi ṭhan hau zungzal mi si. Cu si ṭung lo i ngaih sawsawh i cah AA nih an kah cang hna i cu vet cu an thi, cu vial cu an thi, cu vial cu an nung, cu vial cu an lak. Kanmah lei nih cun an kah, an nawn cang hna cun khin kanmah nuamh khin kan va nuam, kanmah ngaihchiat kan ngaihchiat i a donghnak bik ah kan caan a dih men i kan form tu kha a paam men i internet line tu kha a paam men i a phichuak taktak kha zeihmanh a rak si lo. Cucaah cun media kan ngeih bantukin atu a cang cuahmahmi kan theih bantuk hin kanmah zong nih tactic lei ah maw, vyuha lei ah maw kan hman dingmi thil tete tampi rak um ve. Tahchunhnak ah Matupi lak an timh. Hi Matupi hi an lak hnik tik tikah kannih nih zeidah kan rak tuah chung lai timi kha mipi zong nih kan ruah ding um i kan ralkap hna cu chim an hau lo, kanmah nak zong in an theih deuh ko lai. Mipi nih kan tuah dingmi rak tam tuk. Tahchunhnak ah khua pakhat lak an duh si cun mipi nih khua rak kan chuah piak u an ti cun kan inn le kan lo kan sian zongah sian lo zongah chuahtak a hau. Cucu zei ruangah ti cun kan ralkap nih zalong tein kahdohnak tuah an duh ruang zongah a si men lai. Cucaah cun tei kan duh, Kan ralkap hna kan ṭanh hna kan dawt hna ti kan kai kan chim ko si cun kan tuah dingmi cu an ca hrangah kan ram caah an nun an thap bantukin an anmah an cawlcanghnak caah nang le kei nih kan chawva kha kan thap ve ding si kan kut kan sam ve ding si an bia kha ngaih awk ding um i ngaih lawk ding a um ve ko cucaah kan ralkap hna i thawng an thanhmi cathanhnak an tuahmi tete pawl zong kha kanmah zong nih zulh khawh kan hau. A rauh hlan ah Hakha zong ah a cang lai lo ti kan chim kho lo. Falam zong ah a cang lai lo ti kan chim kho lo. A can tik tu ah khan ralkap hna nih anmah nih hitin kan cawlcang lai, hitin kan cawlcang lai timi cathanhnak te an tuah tikah cun kanmah nih zulh ding khan mipi lei zong an re ding. Tunai ah kan tlangtar bantuk zong kan siama na cham. Caan chia si. Kan caan hi caan chia si. Cucaah cun thu sawsawh ding kan si ti lo, i sawsawh ding kan si ti lo. Zeitluk tiang dah nangmah na family ca i na sepnak ding caah zei bantuk dah thil na tuah ve cang? Cucu tahchunhnak ah bunker hna tah na tuah cang maw? Cucu tahchunhnak ah ka chim duhmi si. Khatiang kha tuzan ah hin mipi hna nih ṭuanvo kan rak ngei ve i tuah ding kan rak um ve, zulh ding kan rak um ve. In ka bia pakhat te vun pe rih ka duhmi cu tuzan ah Online kan chim tikah hin tahchunhnak ah Halkha kong nan chim tuk ee ti caan a si ti lo. One budget ee one comment ee ti chim caan a si ti lo. Atu lio ah mithmuh kut tong in one budget in man kal, one comment in man kal, zei bantuk in an kal timi cu atu Matupi operation nih hin a langhter dih cang. Mah hmenh na hmuh khawh lo i na theih khawh lo a si ahcun Zeitik hmanh ah na thei hlei ti lai lo, zeitik hmanh ah ka thei hlei ti lai lo. Khi leng in one budget le one comment le leng in an kal ding khi um ti lo. CDF Hakha nih a ngeihmi thazaang a si khawh chung in a thap ve ko. Khuazei ralkap paoh nih a si khawh chung in an thap ve ko. Hika lei zong a dirkamhnak ding caah hmunhma an khuar i tu lio ah kan ralkap hna an ba bak timi kha rak thei u. Chunzan ah hin 24 hour um i nazi panga hmanh hi an it hnga maw it lai lo, nazi pali hmanh hi an it lai lo tiah aa ruah awk ngai ding te khi si. Lung a tam tuk. Khuazei lei in dah Kawl ralhrang nih sipmian hna an phunh lai? Khuazei lei in dah AA nih sipmian hna an phunh lai timi timhtuahnak a um hrim lai. Khakha lunghrin lo awk ṭha lo. Cucaah cun mipi zong nih nan hna rak tung ve u, nan lungthin rak tung ve u, nan chawva rak sam ve u. Cu lawnglawng ah hi ral tei kan duh takmi hi kan tei lai i minung nih kan tuah dingmi hi kan tuah lai i Pathian zong nih a kan dirpi lai i teinak cu kan hmuh ko lai timi zong kha tuzan ah vun chim ka vun duhmi si. Ka bia sau lai caah mipi lei zong in comment an rak pekmi te chung zong in siseh kan i lawm. I kan caan a tang rih, rak kan ṭhutpi rih u, ruahnak rak kan cheu u. Cun tuzan ah ka hin siama nih a chimmi chung in siseh, nanmah nih zei bantuk dah biahalnak tuah nan duh? Cun kanmah zong hi kan thiam kan ti si lo i nanmah nih tah kanmah sinah tah hiti do in chim nan duhmi hna um maw? Hal nan duhmi hna um maw? Pakhat le pakhat lungrual tein kan i hal hna lai. Biachia khan kan i ti ti hna lai lo. Tu lio ah biachia khan i chim caan zong si ti lo, i sik caan zong a si ti lo, i ti caan zong si ti lo. Kan chim sualmi um si le na chimmi kha khati do in khan ding tiah a remh in kan i remh piak hna lai. Sual phawt in kan i ti hna lai lo. Kawl nih an chim bantukin pakhat le pakhat kan i dawt a si ahcun a piat tawon kan chim lai lo, a piu tawon kan chim lai. Cu lawnglawng ah hin kan lungthin ah a khat kho lai, kan lungthin ah a ruat lai. Siseh law, caan tam deuh ka vun lak sual i a kan zohtu zong siseh ka hin siama zong rak ka ngaihthiam law caan kha ka hin tuzaan ni kan host simi Lalpi pa sinah khan ka vun chanh ṭhan tampi ka lawm. Siapafung bia nan i halmi na vun chimmi pawl ṭha dih e. Atu lio te cu kan caan hi caan chia si ti bak ah kei nih cun ka ruat ko e. Siamah zung zong nih ka nu zong nih khan vun cu kong he pehtlai na vun kan leh ṭhan te lai e. Dal khatnak bantuk khan na vun kan chimh e. Atu kha tuzaan he a kan zohmi hi za 30 za 40 za 50 hna kan phanh chel. A siarmi hi 45 hrawng lawng kan si. I share kha zei ruang dah kan in fial kan i fial lengmang tinak a ruang cu mi tam deuh nih kan nu le kan pa le kan mifim hna biaruah kan sawmmi hna kan ram i a cang cuahmah mi vun zeingtilai thil a cangmi kha vun thei cio kho hna si ti ruang khan share kha kan vun sawm tawnmi hna si. Share le la cheu hna cu Rungtlang ah thong Biaruahnak na share cu ningzak timi hna an um rua. An ka chimhnak ah ka kha zei ruang dah ti kha anmah minung kha kan vun hal pumpak in ka va hmuh ve hna lo ca khan a kan chimh ca khan zei ruang dah nan ningzah timi zong ka vun hal awk khi ṭha ngai. E cun a cheu nih khan Rungtlang au thawngtlang au nau e au mi he nanmah ta tangka nan thawh vi ma tina kan hal mi kan um. Au hman kan au cun thawh lo bia cu chim awk khi um lo khi si e vai ah data zong herh cun vun i piah khi hau e au lawng si lo a chim lawng kan chim lo kanmah zong kan thawh e vun chim ahcun Mirang holh ti Western holh in vun chim ahcun times is money an ti. Caan pek hmanh hi tangka bak si. Hi caan vialte hi pek hi a fawi te mi khi a si lo mi tampi caah i manh hlei cio atu ah siama nu hna he naa manh hlei bak i caan na pek mi si lo. Ram le miphun na dawt ruangah caan na pek mi si ti kha tu ka vun chim duhnak cu caan hi tangka si. Caan pek hi a fawimi si lo timi zong kha mipi nih a zohtu comment tuahtu zong nih khan vun theih ding khan ka vun chim duh ta i siama nu sin kan vun kal deuh hlan te ah Pukep na siaherhmi Hakha mipi hi vun sik vun sik i sik taktak cu i si hna hlah si tiah Pufung nih ti ca khan ruahnak cheuh na duhmi tete ka linga minute pakhat nih in na vun cheuh ve ding le cun hi Siama zi hi vei ah a kalnak paoh hin aa hmang ti hi ka vun theihnak cu Malaysia um lio zongah tu farfar nih vun chim bantuk khan a si khawh tuah a vun i zuam ka timi kha e nangmah zong nih biahal na duhmi tete hna a um si cun vun hal chih beh te law nangmah sinah pukep sarem tein caan ka vun in pek. Siseh, tuzan caan ah caan ṭha a ka petu kan Pathian a min thangṭhat um seh. A pahnihnak ah hin ka ṭim hawi le nan cungah lawmhnak vun chim ka duh. E tuzan caan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi zei a si ti ahcun hika i kan pastor Azi hei ti ko seh te azi hi vun comment tak ka duhmi cu hi bantuk in bia hi na vun chim lai timi hi ka vun ruat tuk lo. Yate cun khua ka ruahmi khi a phun aa dang ngai ka vun in zoh tikah asinain bia na vun chim taktak tikah hin nangmah chimmi kha ka chim thiam lo ruang a si. E, na chimmi kha ka uar bak ti kha a chim ka duhmi si. Hi bantuk hi pastor nih tuan ding hi kan herh timi hi ka chim pengmi si kei ve ah. E na chimmi a ṭha tuk hringhran. A hrawhtu hi kan in hrawhpiak dih le ti hi ka phangmi si. Hi hi bantuk kong a kan chimmi hi pastor nih an um tuk lo. An pastor hi an ṭhu pah lengmang nain. E, na biachimmi le na ruahnak le na sining ka vun zoh tikah ka vun hmuh tikah hin a upat awk tlak taktak na si ti kha ka hin comment te vun chim ka duhmi si, vun in comment tak ka duhmi si. Kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. E, hi bantuk biachim hi tampi kan herh. Ka uar bikmi thil pakhat na chimmi chungah nangmah hi kum zeizat na si cu kan thei lo nain na upa pah cang lai. Asinain Halkha um ning law training ka kai lai. Keimah vennak tal, ka innpa vennak tal tiah na timi bia hi ka lungthin vialte he a ka suk dih. Oh, hi tluk hin ma hi kan pastor nu hmanh nih hin hi tluk hin ma ruahnak a ngei i lungthin put a ngei i aa timhtuah timi hi ka hmuh tikah hin ka khuaruah zong har dih ma kha na vun chim khan ka thing vialte kik dih. Hi tuzan caan ah kan pastor nu nih a chimmi vialte kha mah kha vun i lak in vun bet ka duhmi te cu mipi nih kan theih dingmi le kan ruah dingmi cu ral hi a tho bak cang. A hlan kha capo awsaw bantuk a khin kan rel i aa hmelthuangmi zong kan tampi cang lai tiah ka zumh. Asinain biatak in ral hi a tho ti kha tuzan caan hin vun chim ka duhmi si. Mi vialte nih vun theih awkah biatak in ral hi a tho innchung khorkhar i vennak atu ah kan pastor nu nih chim kha innchung khorkhar i vennak mah le innpa chakthlang i vennak a tampi kan herh hi a tampi kan herh atu an kan nam cuahmah cang hi an kan nam cu chungah kannih khuasami Laitlang Chinram i khuasami ka chim pengmi si kha kum 40 in a tanglei paoh cu a biapi bik in ka chim peng kha training kai hau ka ti kha atu hin a chuak thluahmah cang. Cucaah cun tuzan ah kan pastor nu nih chimmi cu pa lawng hmenh kha kan chim natein anih cu nu hmenh kha kai dih u ti kha a duh ning si hi. Mah le i vennak cio, mah le i kakuainak cio, innpa chakthlang vennak, innpa chakthlang zohkhenhnak tiangin training hi kai u ti kha tuzan caan in a vun kan chimmi si. Hi hi a biapi bak tiah ka ruahmi si. Keimah nih. Cucaah cun comment lo khan ka um kho bak lo i hi kan pastor nu nih a chimmi hi vun comment tak ka duhmi si. Kan i lawm bak hi bantuk bia chim hi kan hau. Hi bantuk in rak kan chimhmi hi ka caah cun a sunglawi tuk timi te kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi si. A tampi ka lungthin vialte khi a tampi na ka thlen dih nangmah nih ka ruahnak vialte khi ti zong kha comment pah in vun chim ka duhmi si. I tuzan caan ah cu he pehtlai in a tawite vun peh ka duhmi cu ral cu tho bak kum thum chung ral cu tho a si nain a liamcia kum hnih chung hi ral thawhnak hi a ding te si kan ti ahcun kan palh lai lo. Asinain atu kum thumnak hin cun ral hi biatak in a tho cang ti kha vun i fiang hna usih ti kha mi vialte le kan Lairam i ummi kan Chin miphun vialte vun theih dingin tuzan caan hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun zeitindah kan um lai? Zeitindah kan ṭhut kan dir lai? A hlan kum hnih chung hmanh ah hi tluk kan i sersiam i hi tluk in kan tha a ba kan cawl a cang ko nain hawi kan tluk lonak hi zei ruang ah dah si timi zong kha vun ruat chih hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun vun ruah chih awk ah ka duhmi cu a kan zohmi cun a kan zoh laimi vialte sinah vun tantak ka duhmi cu zei si ti ahcun hi nak fak deuh hin kan cawl hau ko ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun ral hi biatak in tho atu lawng mah lawng hmanh in si lo kho men ral a kan dotu hi an chuak thluahmah kho men kan chim kho lo. Asinain cucu zeitindah kannih nih kan doh ve hna lai ti ahcun kan ngeihchiah kan chawva kan lungthin kan ruahnak dihlak in kan doh hna a hau ve ti kha mi vialte sinah vun tantak ka duhmi si. Tuzan ah kan pastor nu nih a chim bantukin a hme he ngan he nu he pa he training kai i kan ral tei ding hi i zuam cio hna usih ti kha chim ka duhmi si. Ramleng ummi kan hmuar kan ka, kan ngeih kan chiah, kan chawva, kan lungthin, kan ruahnak dihlak in ral hi do cang hna usih ti zong kha vun in sawm ṭhan kan duhmi hna si. Tuzan caan ah tlang kan aunak hi uniform le hmawca keden a herhmi vialte cawknak ah kan timi hi ralkap nih uniform an herh, keden an herh. Ralkap nih panhah he ral doh ngah lo, uniform lo lo in ral doh ngah lo, a ka sa bongbi le angki he ral doh ngah lo tiah an kan chimh cang kha. Cucaah cun ral dohnak ah zeidah hau? Uniform hau, hni le puan hau, ralkap thilthuam hau, ralkap luchin hau, kan herhmi vialte a tam tuk. Cu he pehtlai in tuzan caan ah vun chim ka duhmi cu kan herhmi chung ah hin manabia phaisa hi thong 40 thong 50 chuak selaw cu ahcun uniform lawng te an cawk lai tiah maw ruat lai u. Kuan he zen he bom he a zuangmi he a zuang lomi he cawk khawh si hi phaisa tu bau. Cucaah cun a kan zohmi vialte, a kan zoh laimi vialte zong thazaang biatak in chuah hna usih, chuah hna usih. Ni cu a chuahka ah a lin bal lo. Asinain a tlak lai ahcun ni hi a lin taktak. Cucaah cun ni hi a linh caan a cu cang hih. Kan linh caan a cu cang. Atu, atu lio ah thawngpang vialte hi nan theih dih cio, nan rel dih cio, nan tuaktan dih cio lai. Cucaah cun kannih nih hlei zaanghlei in tuzan caan ah hin kan vun chim chapmi a si. Kan vun bet chapmi kha mah, mah cu si. Cucaah cun kan herhmi vialte cawknak hi zeidah hau ti ahcun phaisa hau. Cucaah cun lungthin dihlak in ṭang hna usih law, thawh hna usih law, chuah hna usih ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. A liamcia caan ah nan chimmi bia vialte atu nihin ni ahcun zeidah a cang? Halkha CDF kong kan chim lengmang i kan dirpi hna i heh kan aumi hi zeidah a cang a donghnak bik ah? A dongh hmanh dong rih lo nain a tanṭim ahin zeidah a cang? Miphun vialte caah a si ko lo mei? Lai miphun vialte caah a si ko lo mei? Halkha ca lawng a si mei? Kan miphun kan ram caah a si ko lo mei? Halkha CDF kan dirnak, kan ṭanpinak le kan aunak le kan phuannak hi cucaah cun thazaang chuan hau sih ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Farfar na cungah lunglawmhnak vun chim ka duhmi kan i lawm tuk. Kan thabat caan paoh ah hla tein na kan hnemh i hla tein na kan sakpiak i na kan thutpi peng i kan thazaang nganpi taktak na si peng ti kha tuzan caan ah hin comment zong vun in pek ṭhan ka duhmi si. Tampi ka lawm Lalpi pa. Seh pukip na chimmi ṭha kan i lawm. Dothlennak hi aa thawknak cu zei ruang a si tiah cun ram pumpi thimnak tuah tikah landslide in NLD nih a tei ruangah SAC ralkap nih uknak a vun chuh i ralkap uknak kan duh lo, Kawl uk hrimhrim kan duh lo, Kawl ralkap umnak kan duh lo ti khan Dothlennak ah aa thok nuai u ṭaw hlan i pau dothlennak ti. Atu vun ra kan kalpi cuahmah i zeidah atu vun cang lai? Kan Chinram ah a cang cuahmah i a hnu ahcun kannih Khrihfami ca hoi ahcun kan Laitlang ah biakinn sak kan kei hi biakinn mino deuh kan si caah permit zeitluk dah lak a har i zeitluk dah biakinn sak a har ti kha keimah pumpak in uh, management lei ah kaa tel bal ve lo caah khan ka thei lo nain kan pa le kan pu le nih an kan chimh ning ahcun Biakinn sak kan duh zong permit lak hau cu cu kha kha ti ke a caan hna cun reject hna kan tuah ti bantuk kha si. Kawl para kan derh lai ti si ahcun 1 2 3 cozah budget in para hna an derh ti kha an kan chimh tawnmi si. E atu ka vun chim duhmi cu atu ah kan Chinram ah hin thil a cangmi hi a sasawh a lo. E tunai siamah zi nih a vun kan nolh piak te lai. Vai ah unau rual i ramram khat i mah le mah i tuk cu dernak si timi zawn te zong kha na vun nolh te ṭheo la tik ruat i e atu ah hin Chinram chungah hin Chinmi ciocio a simi ah barada hut le hut lo ṭukṭak kha kan um. I a hnu ahcun mi hi a vun kal tak ti ahcun Buddhist nak khin ṭihnung deuhmi Ṭawhlan a har taktakmi ṭawhlan tinak sa cun hngawngtan zong mithah zong cihmih zong a khiar bak lomi Muslim ram hmanh khin kan cang kho cu. Hi kha biaknak kong ka vun chim i tam tuk khi chim caan cu a si lo nain tlawmpal te ka vun highlight bantuk ka chimmi a herh ahcun kan peh te lai i a cang te ko lai. Hiti kan lungfim lo cu a cang te hrimhrim lai. Buddhist nih an kan hremmi, an kan tuahtomi nak an fak deuh a cang te lai. Kan lungfim manh lo sin timi te kha kan lakah keimah pumpak nih vun chim ta duak ka vun duh ko e. Siamah zi nangmah ka vun eu hlan deuh tiah vai ah vun i tim law a dal hnihnak bantukin mipi sin siaherhmi atu nai kan vun hal luklakmi zeitindah zei ti cu unau rual temte kan um ahcun Aaron rutlung in a vun luangmi Hermon dapti ti bantuk pawl tete zong na vun nolh te la detail deuh in kan i dohkalh ko ahcun zei bantuk harnak dah a chuak kho i zei bantuk dirhmun kan va phak te la timi tete zong kha na vun kan ruah te la question kha a si lem lo i nangmah nih khan dal hnihnak bantukin na vun i tinhmi kha na vun kan ruah te la farfar ka vun sawm ṭhan ta lai i kan biachim kha vun sau deuh ca khan farfar nangmah hlasak ding ka vun sawm i mah din khan siamah zi zong ka vun sawm ṭhan ti le far nangmah hlasak ding ka vun sawm ta. Ubia ka lawm tuk tu ka sak hnga dingmi hla hi ka awi tawn timi hla si lai. Par ṭha chinchin hrinhiang hna Tluang zaram dang nan um hnu Caan sunglawi nih mitthlam nan cuang tuk Tluang zaram dang nan um hnu Semnak lai lungrawn khua in Lungsiaher in nan kal ni Sung nu le pa lung ngei chiatnak. Ka lawm tuk. Par a dih ding bak kan ruat rih lo. Aa nuam tuk i vun ngaih thluahmah ding vun i tim. A vun dih chawle kan i lawm far. Uh, vei ah siamah zi ka nu nih khan na siangngakchia ṭhingte bak si a aw te zong hi ngaih a nuam maw, aan thlim maw, na lung a leng maw ti bantuk zong kha uh, a dal hnihnak bia na vun kan ruah hlan zong ah khan nangmah na siangngakchia ṭhingte si hi tluk i hlasak thiam tuk ve mi hniang hniang aw nak hmanh a caan a thlum deuh hlah maw ti khi ka ruat tawn. Hniang hniang a thlum a ṭhia kan ti an e kan ni ngeihchunh ti kan ruahmi Lai love song ve cun ti chanthar deuh phun ah e a aw hna zong kha nangmah nih nangmah na hna te na theihmi te a si caah na siangngakchia ṭhing zong sa khan vun kan chimpiak pah law cun dal hnihnak bantukin na siaherhmi tlangkawm bantuk atu i ṭan kan hauhnak le hmunkhat te rianṭuanṭi unau chuakṭi khat ramkhat Chinram chung i khuasami kan dir a herhnak hmailei i ngaihchihnak um lonak ding tete kong he pehtlai zong nam na siaherhmi kha na vun chim tik dal hnihnak na chim hlan ah khan farfar zong kha farhlawn sung zong kha nangmah nih na hmuh ning te aw a hlasak zong kha vun kan chim piak chih law tiah ka vun sawm nangmah caan kan pek. Ka lawm. Bia nan kan chimhmi, nan dihlak in bia nan kan chimhmi tete zong he keimah zong thazaang tampi a ka pek. Nan dihlak tein. Kei he hika hin nan min he ka bih len ko na te hin ka rak hliah kho rih lo ma cucun khoika tal ah ka hmu kho hnga maw ka ti phone chung khan ka vun kawl pah na te khan ka lungvai vuan sual lai ka ti ka van hmu dih kho fawn lo mah kha kha sia pumpak cio atu nan van chimmi zong he midang ca hrimhrim hmanh si rih hlan ah khin keimah zong kha thazaang tampi ka von la e oi dang zong ah khin zei zei kan ti lai kan caan tete zong khi van pek khawh pah le van ngeih pah khawh zong kha kaa zuam ve tawn lai tiah khin ka ti cun Khoika dah an um i khoika dah zel ding ti bantuk kha zakhat te tal ka pek ve lai ti ka vun kawl hna zong ah khan ka vun hmu kho lo. Mah te zong kha nanmah tu nih khan cuka zawn ah khaka zawn ah ti te kha vun ka thanh ve te u law ti te kha vun chim ka duh cun farfar cu nan chim bantukin Malaysia ampang ah cun ka fale cu an si hna i an unau rual an ṭafar rual tein fel takmi Pathian ṭihzah takmi an si. A rak ngakchia a rak ngakchiat te bak hin vei khi ka ruah lo tuk pi khin hla a rak sak ah khin a rak ṭha ngai e. Ziah mah cu ti zong khi kan rak ti a lawm zong khi kan rak i lawm len e. Vei nungak a si hlan hrimhrim te hin vei a aw te le cun a hlasak te he kan rak i bochan tukmi te khi a rak si cia. Tuzan ah khan a min cun ka van hmu kho tuk lo nain ka van zoh khan e farfar pi aa tel ve ko he ti te zong kha ka thinlung chungah khan um e nan nih kha phundang deuh te khin a cung tete khin nan catial tete um te khan oh group khat an si ti zong kha tuzan tu khan kei zong ka van fiang ngaingai ve e atu bantuk hna e ramrian ṭuannak e aw le zai le thinlung tak tein a rak ṭan ve mi ka hmuh tik zong ah khin a cung hrimhrim ah khin kaa lawm e kanmah kan fale chungin atu bantukin ram le miphun ca rak theithiam mi an um he kan hmai a hngal ngai Bawipa nih amah ram kauhnak caah cun ram le miphun ca hmang chin ko seh ti te zong khi hika te hin van chim ka duh cun nan biachim nan dihlak te nan biachimnak cungah khin ka lung a rak i lawm taktak ti te zong kha van chim ka duh keimah van in nawl pah hna ka duhnak cu ngakchia pahnih te kha a pa kha gospel team kalnak in atu an tlung rih lo in an phan lo anu kha zan khuadei rian ṭuan mi si tikah khan an herhmi um pah le an rak an rak ka chawnh pah kum ruk le kum riat si hna kaw hna von hnawhnak e ka von phih tak e ka von chuan piah tanak von phi sinnak te zong kha um pah e rak ka theithiam ko law ti te zong kha von chim ka duh cun ram le miphun nan ti zong ah cun keimah zong ka ngaih a chia ngaingai mi cu zeidah si ti tikah cun Falam le Hakha a si zongah Tidim a si zongah mu Laimi kan si tikah vei aa ṭhi aa vami zong kan tampi zo mu. Atu ah hin i thleidang u selaw hmunkhat dangdang in um hna u selaw tiah cun vei Falam kan ṭhitmi hna tampi um, Falam kan vatmi hna tampi um, fanu fapa hna khi kan i hrawm hna. Cun biaknak lei a si hoi hna zongah khin zei kan ti lai, Baptist kan va si zongah khin vei chungkhat ah kan i ruat. Gospel an si zongah Falam Gospel le Hakha Hakha Gospel ti bantuk zong kha chungkhat ah an i ruat cio. Biaknak lei zong hin aa ṭhen kho bak kha kan si lo. Aw innka hi hong u. Khi biaknak lei zong khin kan i ṭhen kho bak lo. Cun thisa zong in Thisa zong in fanu fapa aa ṭhen kho bakmi khi kan si lo. Mah tikah cun nai hrawnghrang cu ka lung khi a tuai tuk i kaa nuam lo. Cun a bianabia ah kannih Oklahoma ummi kan si hoi hna hin cun vei Tidim he zong kan i daw bak, Falam he zong kan i daw bak, Matu Zotung kan i daw ngai hna cu mu. Kanmah le kanmah kha a rak i daw ngai cio dihmi kha kan si nan rak si cio lai kha cu lung awṭawmnak zei hmanh um lo mu. Atu ah hin thil a cangmi he hiti keimah ka sinak in cun ka thinlung chungah khin thil pakhat a hung chuak ngaimi cu zeidah a si tiah cun vei Min Aung Hlaing le Kawl ralkap pawl nih an kan forh i a chungte khin tactic an rak kan tuah i vei anmah nih khan tei awk ah khan Hiti ning hin cun Laimi an siah, Kachin an siah, Kayin an siah kan tei kho hna lai lo ti kha an rak hngalh tikah khan zeiti nin dah kan ṭhencheu khawh hna lai, anmah le anmah kan dohter hna lai e timi kha khin vei an minung an thlahmi hna le an rianṭuannak pawl tu kha an hun awng min tiah ka ruah. Keimah ka hmuh ning ahcun maw. Cun aho cio paoh kan si ahhin zumhnak lei zong in cun thisa lei le fimthiamnak lei zong khin zei kan si lo ko bupi ah Pathian kan rak zumh cio tikah Pathian nih khin kan thinlung chungah khin fiannak tete a kan pekmi hi a um ve ko ti kha tampi cu kaa palh lai lo tiah atu ah hin Pathian hmai zong maw online a rak ngaitu zong cun tuzaan i hmunkhat te bia aa ruahṭimi hna thinlung chung zong ah hin tampi kaa palh men lai lo tiah ka ruahmi cu Pathian nih hin Thiang Thlarau in fiannak tete a kan pekmi kha tampi um ve. Khrihfabu chung a si zongah, innchungkhar khar a si zongah, cun ram le miphun ca a si zongah. Atu hin Min Aung Hlaing cu vei Laimi le Laimi kan i do ti theih cun a hi nuam lai ning le aw atu ha kan vei teinak ka hmuh men ko lai he timi kha a rak ruat bak lai timi khi ka lih si bak lo mah cu ka thinlung chung ah nai hrawnghrang ka ruahmi thla ka tam fatin te ka mitthlam ah hong cuangmi cu mah bak khi si. E cucaah cun Min Aung Hlaing nih teinak a hmuh khawh nakhnga ding ahcun kanmah le kanmah kha phomhter, kanmah le kanmah kha lung ngei loin chiah, kanmah le kanmah kha i daw loin chiah bak kha a si ko. Hehe cu maw vei khi biaknak lei mit in zoh tik zongah ramkhel mit in zoh tik zongah khin lung awṭawm awk um lo tiah ka ruah. Cucaah cun zei a si hmanh ah kei cu mah ti ka ti tikah cun ka rak i palh sual si ahcun aho paoh nih khin rak ka ngaithiam u law aho paoh nih Pastor te cio kan si zongah hin kanmah le kan ram le kan miphun le kan holh aa khatmi cio sinah hin Min Aung Hlaing tactic awnnak ding hi cu a tactic chungah hin i bual le kan caan le kan thisen le kan phaisa le kan thazaang vialte hmannak ding hi cu Thiang Thlarau nih an thinlung chung cio ah vei a kan hruaitu vialte an thinlung le siam aa tlaihmi thinlung chung zongah cun ramchung ramleng zeilei paoh in ruahnak cheuhnak zong in a ngeitu thinlung chungah hin Pathian nih hin rian ṭuan hram ko seh law ti hi ka duh ee. A bik kin kan herhmi cu thlacam bak hi si ko. Cun Pathian hmaiah kan kan tlamtlin lonak le kan sual kan palhnak vialte kha aho kan si zongah hmaiah khi ram rianṭuan ah hmaiah a dirmi Kawl holh cun siran ah a kalmi ram ramtang ah rianṭuanmi vialte dihlak cung zongah siseh cun a hnulei nohtan ah a ummi vialte kan dihlak cung zongah siseh. Pathian sinah hin thlacam le kan sual phuan le Pathian mithmai kawl kha kan thinlung taktak tein rak ngei cio ko selaw ti ka duh. Kan nih kei cu hoi bantukin ramkhelnak le ramrian kong ah hin kan va hlanh khawh ve lo caah khan mah ti ka ti tik zong ah cun kaa palh sual kho men ko. Asinatein Pathian bia Baibal ca chung a ummi dawtnak in i ruahthiamnak in khi mah le mah kha kan si ko cah khan i ruahthiamnak in kar kan hlan khawhnak hnga ding le cu hlan ah khi fak tuk lakin kan thinlung a kan su cangmi an tuah sualmi zong khi um ko lai. Kanmah nih khin hlan chan kan rak tuah sualmi zong khi um ko lai. Kan phu kan i hlam lengmang si ahcun kanmah le kanmah pei dih feu in kan i hlam ko lai he. Atu ning te kan kal lengmang ahcun dih kan fawi te lo maw? Cucaah cun Bawipa hrimhrim he i bochan u selaw kan nunnak taktak in Bawipa he kawl u selaw Bawipa mithmai he kawl u selaw tuan deuh zong ah khan ka rak chim cang bantukin cuti te cun thinlung khat te tu in dir ko hna u sih. Aa ṭhen kho ding kan si lo. Thaithawh zanriah aa hrawm ciami kan si, fanu fapa aa hrawmmi kan si, Pathian biakinn aa hrawmmi kan si ṭung hna. Hiti ning te hin cun a ṭhat ṭung lai lo timi kha mah kha zong kha van chim chih ka duh. Cun zei kan ti lai? A zei a si khom ah hin khakha a pakhatnak ah cun hoih ko u selaw a pahnihnak ah hin cun kanmah belte cu zei kan ti lai daithlan a ngah bak lo. Cun khua karlak ah palak bantukin um a ngah bak lo. Cun zei kan ti lai ṭhut sawsawh ih sawsawh atu dai te nan chim bantuk khan luamala huama huama ha in um a ngah bak lo. E cucaah cun kan thlacamnak kan zumhnak cun kan ṭhawnnak ṭhawn cu kan herh bak ko. Kan ṭhawn lo ahcun kan thla lawng kan cam u selaw kan ṭhawn lo ahcun cun hriamhrei lawnglawng zal u selaw a minung kan um lo ahcun ti kha a dang cio in zeihmanh kha chiah awk an ṭhat lo caah khan tuzan nan chimmi vialte kha hmunkhat te khin hlum hna u selaw ṭan la ko hna u sih. Cun lungdong lo tein kan au piak cio ko u. Atu ah hin mizaw zong tampi kan ngei. Cun zei kan ti lai ngakchia zong kan ngei hna, tarkhau zong kan ngei hna. Thawh le cawi kan timi he mi cheukhat nih cun hriam le nam cawknak bantuk lawng te khin kan ruah i aziah Khrihfa nih cun hriam le nam cawknak cu phaisa cu kan hman lai ti bantuk lawng te khin kan rak ruah i mah ti khan a rak sa dih lo. Kannih kan dohmi rian he atu ah hin Satan rianṭuannak a domi fawh kan si cu. Satan rianṭuannak Pathian dawtnak an rak theih lo ruangah khan mah min ṭhatnak le mah ei khawhnak le cun sal si hna seh ti anmah lawngte bawi sinak le bawi le sal a um cu a nuam tuk khan an theih tuk cang tikah khan kha chungah khan um peng kha khumh peng kha an rak kan duhmi a si caah khan khakha cu minung lei kap zong in kan doh ai cun thlarau lei kap zong in kan dohmi si caah atu he Min Aung Hlaing le va thah ding ti bantuk lawng a domi si lo Satan ral hrimhrim a domi kan si caah khan vei kan herhmi vialte kha a tuah ding kan si amah belte thlacamnak tu hin i thawk ko hna u selaw nan cam ciami kha ngol hlah u selaw a herh ahcun toidornak thinlung ngei u sih ka ti tikah Pathian hmai ah khan i ṭhum u sih. Pathian hmai ah i ṭhum hmasa u selaw amah Bawipa nih cun a kan cawi ko lai. Pathian hmai kan kawl lo a si ahhin cun kan tha a ba tuk lai. Pathian hmai te kawl chih hna u selaw Pathian hmai kan kawl chih bu khan ngol hlah hna u selaw ṭhawng chinchin u si timi te kha van chim ka duh. A tlinh zong a tlinh hrimhrim lai lo. Asinatein ka lungthli tum le ka saduhthah ngan bik keimah zong nih ka thlacamnak a si ve mi te a si caah khan von nolh ṭhan ve lengmang nak kha si ka lawm. Siseh ka nu, kan i lawm tak a ṭha tuk na chimmi kha. Tuzan kut beng a tam. A ruang cu na chimmi he kut bak in vun bengh i vun lawmh awk ding khin na chimmi hi lung a hmui ti kha a vun fiang ngai e. Tu zong ka hin kan host simi Henry zong a rak lut. Aa manh lo tak mi Henry hi aa manh lo tuk bu hin rungtlang silole kan ram a dawt ruang hin a caan hi a pe bak a caan lawng silo tangka a pek mi hna cu a tlawm te ti lo khati khan a vun i pe mi si ve. I cun Zelle number he atu tahchun ah bia ka chim lio si tin a ngan pin ka vun i langhter ta lai. Ka number hi a hnulei i a vun i tarmi hi atu i hi Zelle timi khi i number a langmi hika i 704 794 7628 timi khi Zelle number cu si fawi nang cun i Zelle tiah aa ṭial i ka le number khi Zelle number cu si ko. Ima mipi zong nih an vun kan hal lengmang i cun atu i bia ka chim cuahmah lio i hika zawn te a langmi te he hika i a si lo sorry hika a langmi te he hi hika zawn ka kut zawn ka kut zawn te langmi te he Lalpipa te si RT Rungtlang au Rungtlang au thong host te a tang i zel 704794768 timi te khi Zelle number khi si ko. Cu hlan cu hi bantuk ṭialnak tete kan rak ngeih lo caah khan a chim kan rak chim tawn i hika zawn tete le cun hika hika zawn i uh, hika zawn i a langmi tete he kan i rinh timi te kha a kan lam vun chim ta duak ka duh i kan nu kha siama na cung a lunglawmnak tampi kan na chim hi a ṭha tuk kan i lawm taktak si. Tuzan he vai ah nangmah nih bia na kan ruahmi hi man a ngei tuk cun atu lio i caan chia tiah rungtlang hen ah cun kan auh a ruang cu kan i rungtlang au thawng hi a fawinak chim ahcun media zong hi kan chim bal lo a dangdang zong hi kan i ceih bal lo kan Hakha ca ti khin au lengmang mi kan si a ruang cu Hakha ca kan auh ah khan ram timi cu pumpa aa thok i innchungkhar aa thok i sang in aa thok i khua le ram in aa thok ti khan a kal ti kha si caah khan kannih kha Hakha CDF kan paral ṭha hna. CDF Hakha kan paral ṭha hna ca khan zeitindah kan ṭanpi khawh lai ti kha kan au lengmang mi zawn tiah khan kan aupi lengmang a dangdang pi kan i thlak bal lo tu zong ah kan i thlak lem lo kan i thlak hlei lo thil umtu ning tu kha a karlak tiah kan vun chimmi tu kha si tunai i siamah ka nu nih na vun chimmi unau rualrual ram ti kan um ṭung lo thazaang kan chuah ṭi ṭung lo cun zeitindah an kan rawk dih lai timi pawl kha thazaang taktak si timi te kha kan lak a vun chim tak duh i kan Henry he ka vun sawm lai Lalpi pa tiah a vun lang ṭhiam i tuan cem i ka luh lio kha Henry in ka lang ve ṭhiam i Lalpi pa in khan vun lang ve ko selaw aa dawh theng lo na Lalpi pa i vun lang ding in cun nain Henry in ka vun lang i a vun lang ve ko cang caah khan min vun thlen ka kan i lak lu di sula kan i vei di sula Henry nangmah kha caan zeimawzat serem nawn in minute pali nga hrawng kha vun hmang ve ding ka vun sawm i amah pastor kan siamah nu zong nangmah bak nih na contact mi si e kan i lawm taktak e e vei ah zan dang zongah na kan sawm piak lengmang lai a number he kan pe siang lo nangmah lawng lawng he na neih theo lai ti ka ruat ca khan nangmah zong hmailei zong na kan sawm piak lai ti kha vun chim ta duak ka duh i nangmah kha caan ni pathum li nga serem tein vun hmang ding khan ka vun sawm ta. Siseh, tuzan cu lawmhnak bia lawng ka chim lai i siamah cungah hin mah siamah chiazi hi amah zong nih theihternak a rak tuah cang ko lai nain a sinah lunglawmhnak biachim ka duhmi cu keimah nih ka palh lo ahcun mah peng chung i Bible lei degree a kan lakpiak hmasa bik mi cu amah hi salai nu ah mu pa ka ti lo nu ah cun amah hi salai tiah ka ruah. I amah zong nih chim ṭhan te lai. Mah cucun anih hi Pathian lei lawng si loin ram le miphun daw takmi si a rak thei lomi zong nan rak um sual lah. Ka dangdang a rak kan ngaimi hna a thei lomi nan um sual ah amah hi Hniarlawn si. A ṭa in thim ah nan theih deuh men la ṭa he Hniarlawn cun paṭhawng bik an timi Henry Mizoram a rak ummi kha si amah a far kha si keimah nih cun ka theihnak sau ngai cang pastor ṭuannak zong Oklahoma le pastor ṭuannak zong he ka theihnak sau ngai cang. Cun anih he sianginn zong he zeilo ah Kawlram zong a ṭha tein a kai i a dih hnu ah Madras te hna cun Shillong te hna mi hmasa bak a rak si. Me peng nu i ramdang sianginn a kai hmasa cun amah hi si ko lai tiah ka ruah i minung sapal zong pal khawh si amah zong nih van chim ṭhan te lai i tuzan caan zong ah na caan sunglawi na vun kan pek i kan i lawm. Na rian le na khai lak nan ci vui si mah cun nang hoi hna cun nan chat ah nangmah lawng ti awk in pastor na si an bawmtu zong kha mi zakim nih an rak herhmi a si bantukin caan na ngeih lo bu bakin hi bantukin na rak tenh chihmi hi caan pek hi a fawi hrimhrim lo. Eh, pasal can zong na si nusal lawng na si lo me peng ahcun pasal bak zong na si nusal lawng na rak si lo na kep a pahnih in cucaah cun Pathian rian kan timi hi amah thawngṭha chim lawng si loin ram le miphun ca hrimhrim ah thazaang ruahnak chuah hi a si. Tuzan caan ah na hmurka na aw-an kan vun theih i kan i lawm tuk. Hmailei zongah hi bantuk hin na rak kan ṭhutpi zungzal nak lai a hlei in kan vun in sawm chih ṭhan tampi kan i lawm kha. Henry kan i lawm. Henry hi a busy bak mi si Henry hi kanmah lawng hman cu hei kong hei kong tiah ti ve mi si amah area lawng si USA zong ah ti ko hlan ko hoi hlan cu hei kong hei kong hei kong hei kong ti hna cu hi Pu Fung nih a fiang tuk uar bak mi chor bak mi lawng kha hei kong hei kong ti kha mun i ti kha si bianuam ah ka vun chim bia Henry kan i lawm siamah zong kha tu nai a chim lio khan ke 88 89 hrawng hrang e siang 89 88 or 90 hrawng hrang a kum kha a chim lo i CNF rak lut hmasa pawl zong kha an min pawl zong a vun chim dih Uk Lian Thang te Sen Pu Hlun te pawl zong a vun chim i mi hmasa pawl ngaingai cu si lai ti kha Henry nih vun chim cio khan vun vun clear chih awk kan vun theih i vun vun char chih awk kan vun theih lomi cungah khan rak kan ngaithiam ti zong kha vun chim ka duh i vei ah mi hmasa taktak cun rak si ko lai ti te kha kem zong Henry tling deuh in vei si lai Mathai dal nga cang thumnak mitchanbau ka si ti bantuk i mitchanbau ka si tiang han si lunglawm mi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta bak a si timi kha aa tlaih tinak si siama a zi he ya cun a sining kha tampi kha cuti ngai a kan chim lo i Henry tu nih khan tlamtling tein Esther pa na kan chim piak ca kan i lawm a sunglawi taktak timi te kha vun nolh ṭhan lo awk ṭha lo i ka vun nolh ta i a zei si zong ah siama zi le kan va kal hlan ah ka hin Pu Fung nih update ding a vun ngei i update kha um pah len ma dik i Pu Fung tu kha update ding ka vun sawm ta le Pu Fung nangmah ka vun sawm ta. Siseh, ka lawm. Siama kha a vun thawk ka kha tlawmpal te a thi vun dai rih i warm up a vun tuah i kanmah pawl kha a vun kan phawt ve caan te kha atu kha a thi vun sa cang i a vun chim i a dot hnihnak a vun chimmi kha ṭha chinchin cang atu dot thumnak lebang han cu tur bak an tur cang lai e siama zong kha tuzan ah chawva lei zong na rak kan telpi i ka hin update kan vun tuahmi zong ah khan ka hin kan siama nu zong kha a vun i tel ve kan i lawm taktak si. I update ka vun tuah hmasa lai man hnu keimah zong caan tlawmpal ka vun la ve ṭhan te lai i um, Jeffrey Hmung nih dollar 200 i Jeffrey Hmung hi a sining te zong tunai ah khan text message in kan i chawn i a khua le a sinak zong ka rak chim ko a poi lo ti caah khan ka rak chim chih lai i Jeffrey Hmung hi atu i kanmah Rungtlang Authawng atu i kan ṭhut lio i live a kan zohmi ah khan NC Popo Junior timi kha si i amah nih khan dollar 200 rak rawn i Laitlang a khua Tluangram si Zophei tlangmi si. Wow bak kha si. Ya Hakha fa Hakha peng fa na khuazei dah nan i hngelh dih khuazei thingtang lungtang ah dah nan ih hna. Tuzan ah ka hin Jeffrey Hmung nih challenge a kan tuah cang he. Hakha fa nih zakhat an thawh ahcun 200 ka thawh lai te. 200 nan thawh ahcun 400 ka thawh lai te. Zei bantuk tluk in dah challenge ṭha si maw? Challenge a kan tuah ning a mak kho taktak. Cucaah cun ka hin Tluangram khuami, Zophei tlang in Tluangram khuami Jeffrey Hmung na cung kan i lawm. Cun ka hin Siama nu zong Siamah Pastor Chia Zi te a caan sunglawi tunai ah kan kan host nih rak chim bantukin time is money ti si. Caan cu tangka in cawk khawh bak si lomi si. Tam tuk sumi si. Na caan sunglawi na kan pek lengah na chawva in dollar 100 na rak rawnmi te zong tlamtling nih kan hmuh. I a thawhtu nan cungah kan i lawm tinak ah kan kut vun beng ta hna usih. Siseh, ram le miphun nan dawtnak, chawva in siseh, nan rak samhnak vialte kan rak hmuh kan i lawm taktak si. I amah le a lo hma te a tlak khawhnak ding caah kanmah Rungtlang Au Thawng nih kan aumi a si. Cun a bikin tangka a kengkawitu cu kanmah CDF Hakha supporter support team North America ti si. Mah nih khan amah le lo hma te ah fangkhat man zor lo tein tuni tiang ahcun Pathian nih theih tangka a sawt bak lo kan ngun keng hna zong an fel bak audit ṭha tein kan i tuah kum khat a vui khat audit kan tuahmi mipi sinah langhternak kan ngei ṭha tein cazin kan ngei dih timi te zong kha tuzan ah vun chim kan duh. Kha kha cu aa pharung mi zong kan lo sual lai i kha bantuk le nan hrilhfiahnak kan tuah ti lai lo. Ram le miphun kan ca rian kan ṭuan tik zong ah hin Pathian milchal tein a ṭuanmi kan si caah ṭhatlonak kan tuah a lim hang a kha taktak mi tangka kan ei sual si ahcun kan ei bantukin kan cung ah tlung te ko lai. Kha cu zeihmanh mipi hna nih phang duh hlah u. A tuah sualmi an um men lai, a tuah cangmi an um men lai. Sihmanhsehlaw atu cu kha bantuk si ti lo ding in fel khawh chung in kanmah tein kan rak i zuam ve ko timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Pakhat te mipi lei sinah nan theih cia zong a si men lai. Natein update bantukin vun tuah ka vun duhmi cu thlanglei kan Laitlang kong i kahdohnak tlawmpal te ka si. Tuan deuh ah ka bia zong ah ka rak telh cang i atu lio hi AA hruainak in AA nih ṭanpinak in ral an tu cuahmah i Matupi cu zeimawzat an lak cang i atu ah Mindat lei ah ral simmiannak phun ding in timtuahnak an ngei. A phun zong ding an phun cang. A kan neih hluahmah cang. Cucaah cun mipi nan nih kan nih zeidah kan tuah lai? Kan ralkap hna nih ready an si. An nunnak an pekmi ready kan si ti si. Nang le kei tah tu ah chawva lei in siseh, dirhkamnak lei in siseh, ready kan si maw? Kan ka lawng in mah online ah that dih hna u, nawng dih hna u, tuan deuh zong ah ka chim cang khah. One budget, one control, one comment chim caan si ti lo. Nan rak chim cuahmah lio pi khan one comment, one budget an rak si diam cang. Tangka a luhnak kua lawng aa dang i si. Hi ka a va phak ahcun aa fonh dih i tuni tiang ah Chinland Army nih hi tluk tiang in teinak an hmuh khawhnak a si. Cucaah cun na lunghring bak hlah. Na thawhnak te khan thawh ko. Law, aa vai i tonnak cu Chinland Army ah khan aa vai tong dih ko. Lungawṭawmnak pakhat hmanh um lo. Na thawh duh le thawh duh lo lawng kha tuzan ah van chim kan duhmi si. I thawh ding kong hi tam tuk kan chim ti lai lo. Cucaah cun tunai ka chim bantukin sitmiannak an phun cuahmah. Cu ruangah daithlang ding kan si ti lo. Kan chim zungzal. Kan caan hi caan chia si tak. Pathian bia zong in kan caan cu caan chia si ti Pathian bia chung zong kan hmuh. Atu lio vawlei lei in raltuknak ah kan caan hi caan chia bak si. Caan kan ngei hrimhrim lo. Cucaah cun ṭang ko hna usih. Ṭanṭi cu teinak a si tiah an chim lengmang bantukin chim lawng chim loin kan ṭanṭi hau. Tlang a aumi kan um lai, tangka a thawmi kan um lai, ral a tumi an um lai, ruahnak a cheumi an um lai. Khati khan kan fun kan i funtom hnu lawng ah khan kan i timhmi teinak, kan duhmi teinak taktak kha cu kan hmuh ding si lai caah tuzan caan ah daithlang ti hna hlah tim te kha sau nawn ten vun chim ka duh i siama nu kha pakhat te comment vun pek than ka duhmi cu tuan deuh ah khan zei zawn te dik si ka vun cing ti lo. Kawl holh pehtlai nawn in lungli lungnga hrawng na vun chim i na Kawl holh hrim aa dawh tuk. Tu hnu na kan don cu a herh ahcun Kawl holh zong na kan chim piak te lai, rak ready te. Na Kawl holh kan tlaih i khan ka theih, Kawl holh tha te na thiam timi ka theih. E cucaah cun a herh cun Kawl holh zong hmailei na kan ṭhutpi khawh ahcun Kawl holh chimnak a herhnak te zong um pah tawn i mah zong khan na kan chimpiak ṭhan te lai timi te kha ka vun chim duhmi si seh Lalpi pa ka lawm. Seh pafung update ha saherhmi le na vun hmuhmi te na vun chim ca kan i lawm. Tunai kha pufung kha kum 20 leng bak ralhrang Hlenthawi tangah rian rak ṭuan vemi na si nain Sayamah Zi nih a chimmi Kawl holh kha a tampi deuh ti kha nangmah tein nangmah nangmah tein khan vei ah na vun i chim ruat ti ka ruat i keimah zong hi Kawl holh hi cu Hei kong hei kong timi nakin a tampi deuh a chim thiammi ka si. E, hei kong timi vun chim hmanh a pi tuk cang e ka vun theih ngai. E, Sayama zi hi mi men a si lo ti kha cu a vun fiang ngai e. Kan i lawm taktak e. Sayama zi sin kan vun kal colh ko lai i vai ah na siaherhmi paohpaoh tuzaan na chimmi chung zongah vun hrawm vun hlawm chih awk cun atu kan vun chim lengmang mi Israel miphun zong cu vei ah Baibal chungah kan vun hmuhmi ṭhen li a ṭhen hna ti bantuk a ruang zei ruangah ti bantuk tiang zong maw asilo sile atu kan vun chim lengmang mi atu nai zong ka vun chim ko kha Buddhist ram ah kan ser lai tiah U Nu nih a vun ti Tabata Sinit timi vun ruang ah khan biang sak zong a vun har tuk e permi kan ni kha management le kan um bal lo ca khan kan pa le kan nu le kan pi le kan pastor te nih an chimmi permit sok biang sak zong ah permit ngai har tuk permit tla har tuk timi bantuk tete le atu hai nain cun Ralkap uknak, ralhrang uknak kan duh lo ruang dothlennak aa thokmi a si ruang atu hna he kan Chinram huap in vun zoh ahcun vun a dangpi cu ka vun chim lo Muslim ram zongah aa cang sual khomi si ti tu khi keimah nih khin cu ka ruat i Muslim kong he tampi keimah pumpak in study ka tuah tiah debate le vei pawl ka ngaih ngai i ka theihmi cu tampi ngai nain atu ka cu atu i kan ram sining ka zoh tikah hin Muslim pa nih khin kan Chinram khi vun kan nawr taktak selaw vei ah a har ngai ding khin keimah nih cun ka ruah i Buddhist hmanh khi kan nih ca ca ṭha deuhmi khi si ding khi si. E zei si zong ah atu dothlennak kong he tuzan a chim ciami he hmailei a ra kho ding ti na ruahmi he biatlang kawm bantuk na siaherhmi kha minute panga pahra hlei nga maw tlamtling tein na siaherhmi paohpaoh kan mipi zong tuzan hna cu a fawi nain zan dang cun a thong thong zong in a lut a luh caan um tuzan hna cu a lutmi hi a tlawm ngai. Mi a peng zong he mi a peng nangmah pumpak zong na si caah ṭan nan herhnak zong kan chimpiak ko. Zokhua peng zong va si ko seh Hakha khuachung khuasa mi zong khi atu i Zephai maw Hlamphei maw khi Zopei peng zong Thlantlang khi kan tling dih kha vialte zong kha can kan herhnak kong zong kha nangmah nih tlamtling tein minute panga pahra chung sarem tein vun kan chim ding in le na siaherhmi vialte vun kan thlet hnawh ding ka vun sawm ṭhan. Mm. Aw, ka lawm tuk hringhran. Ka sining lo pipi khin thazaang nan ka pek, nan ka lawmh, nan ka fak i mah zong cu ka van lawm tuk hringhran. Zei si hmanh ah khi pakhat le pakhat thazaang i pek khi kanmah zong khi vei kan tha khi hong um deuh ve hen ta mu. Cucaah cun mi thapek nan thiammi te hrimhrim zong he Bawipa pekmi fimnak le ṭhawnnak pakhat hrimhrim zong a si. Mah hihi ṭhatnak nan tuahmi te he ngol bak hlah u law ti te zong khe a hmasat u ah khin van chim tak ka duh. E kan ram le kan miphun kong he cu a caan hi a sau ngai e a taktak ahcun zei kan ti lai kan khua ti caan lai Kawlram lei khua ti caan te hna kan vawlei zong khi vawlei ṭha tuk a lo lo na te khin lung thakthar lak le vei lak a sa ko na ten kan thingkung kan ramtlap pawl an hei ṭhat ning le cun kan thingthei kan rampar pawl an hei thlum al ning le bakphek kung khat kan cin hmanh ah Thingbawn bak kung khat kan cin hmanh ah ṭha te kan hramh ahcun kum ruk kum sarih tiang cin nolh hau lo in a va ṭhat ning le te hna ka vun ruat tawn i vei ramdang kan hei phan ko na ten khua ti caan ṭhalo lo lak te hna zeiti tluk kan i zuam len zong a va ṭhat lo te hna pawl khi ka van thleidan tawn tikah khin kan ram hi ram ṭha bak a rak si, ram nuam bak a rak si. Natein kan van a chia tuk i caan sau taktak bak he caan chia lakah khan khua kan sa hna i zei kan ti lai, cu tluk in khua ti caan a ṭhat ko len zongah a hram kan ngei ti lo. Thingkung dum hau ṭhaṭha kan tuah lai ti zongah khan ei chom hlawh chom bantukin a nungmi sifak tein kan kan nun tikah khan a si kho ti lo. Thluak ṭhaṭha kan um len zongah khan catang sangsang kha kan phan kho ti hna lo. Ti bantuk khin kum caan sau tuk kha sifak tuk in kan i nawn nok hna i taksa lei taksa lei kap in khua ka ruah hrimhrim ah hin cun kan nu le kan pa kan u le kan nau phanat ṭha i dat manh loin ihnak ṭha it manh loin rawl thawthaw ei manh loin taksa lei khin cun thihnak thlanmual a liammi chan a limmi tam tuk aa um e. Kan sifahnak kong le kan harsatnak kong khi ṭial zong ah khin a dih kho ding khi a si lo. Cu tluk lawmpan cun kan ram ah hin tem le tuar in kan umnak a ruang cu Pathian zum lotu tangah kan rak um ti ka timi te kha ah khan tlawmpal te cu a vong kir ṭhan i Pathian zum lo hrathrat a nungmi Pathian a bia lo hrathrat mi cah khan cun thlachiat ruahnak cu um bak lo. Mi zawn ruahnak kha um bak lo, thlachiat ruahnak bak kha a rak um lo tikah kha dirhmun kha kan rak phaknak a si. Muslim kong tu kha cu vong um ta rih ko seh law, Buddhist kong he ti a si zong ah cun keimah zong nih cun ka hmuhmi le ka tonmi cu a tam e. An uknak a rak feh khawh rih nak hnga ding ah khan do ayi do ayi ti ti hi te ding ah khan kannih cu Hakha kam kan si tikah Hniarlawn ah motor atu le tu te puai a um lai paoh ah khan cun inn khat pakhat in nan hong lai ti kha si. Zeihmanh hngal lo pi khan bia an chimmi paoh kan in cohlan ko hna ti do ayi do ayi ti hong ti lengmang kha si ko. A ti hi an kut an hong thlir lo zong ah khan a minung a hong phanmi khan an i rel cang hna. Cuticun kum caan saupi Kawlram ah cun hlennak cu an tuah i Monywa pawng i Liangdomu Phaya timi kha Monywa khin Mandalay lei nan van kal hnak ahcun keh lei deuh a rua ka ti. A langpatlang pin Pathian a itmi pi khi nan hmuh lai. Mah khakha Monywa hrawnghrang ah khin kan rak kal ve bal le Pathian biachim ah mah ahcun Matdawmu Phaya timi an an hon sak lio kha rak si. Dot mah khakha kan va kal i dot 30 le dot kua an ti maw dot 40 a si lai ti dak an ti a dirmi pi an Pathian cu dot sarihnak cung khan electric hleihlak in kai si lai ti an ti. Dot sarihnak tiang lawnglawng an phak ahcun kan va kal kha a si ramdang mi kha an i tel. Mah nih khan budget zeizat dah budget nan suai ti an ti cucu kum thong hnih lio kha si. Kum thong hnih lio ahcun an budget suaimi cu ting ting thong thum a si ti an ti. Khoika in dah phaisa tah zeitin in dah vei planning nan tuah ning si ti kha an hal hna i a cheu cu kanmah Buddhist nih khan an thawh lai an ti. A cheu cu vei naingan dawh sui ah kha rammi nih khan an thawh khi cozah nih khan a kan pek lai ti an ti. E mah mah cu lio hrimhrim ahcun ka lung a rak fak tuk hringhran. E chim ahcun a tam tuk hnga i a bianabia ah HBA ka um lio hrawnghrang ah hin zeidah a rak cang tiah cun Jesu te hna khan an cin lai an ti siangbawi te nih kan hmunhma vialte an hak cia dihmi vei an rak an rak kan cawk piak cia dihmi pawl vialte chungah khan cin te hna kha an rak kan fial khi ningcang lo khan maw anmah le kanmah kha aa pehtlai aa pehtlaihnak zong kha zeihmanh um lo natein mah cu kan um lio te hna zong ah cun an rak kan fialmi te hna khi an rak si cun Keimah pumpak hrimhrim zong cu zeitiang in dah an rak tuah tiah cun uh, vei uh, kei nih cun a hngalh zong kha ka rak hngal lo e. Democratic Voice eh, Democratic Voice of Burma tiah khan uh, Lainu pakhat nih bia a rak chim ti kha a rak si. Kachin ram le Lairam ah an vei Khrihfa hi kan him lo ti le a bikin nu pawl kan him lo tinak kha a rak chim tikah mah zong kha zeidah an tuah tiah cun Kawlram mah kha mah kha kha 2007 i uh, vei uh, dohthlennak uh, Kawlram a rak buai lio te hrawnghrang te kha a rak si. Mah cu lio ah cun uh, ai an min cu ka van philh tawn cu England hrambunh uh, vei mipi Khrihfa kan dirkamhtu kha an min cu ka van chim khawh zok khoi lo cu zan khat Pu Henry he ti kan i ruah ahcun ka van philh lo natein atu cu ka van philh hoi. Mah cu te nih cun an an group e a khong Eastern team ah an leader a simi kha Benedict Roger an ti. Mah nih hin Carrying the Cross timi ca a ṭial. Mah tikah cun mah khakha base in Cherry Zahau nih khan bia a rak chim. Mah tikah cun an thin a phang i Hakha khan Kawlram pumpuluk i Tatanayi Dutiah Wunci Tura Aung le Bahu Amyu tami Yung Cho in Amyu tami Yiya pawl kha Hakha cun an rak tlung hna ke. HBA zung ah khan an rak kan chawnh i zei si hmanh ah biaknak suainuainak a um lai i mah cucun atu lio in nu rian a ṭuanmi aho dak a si mah kha kha vei nan rak thlah lai bia chim ah rak ra lai ti kha an rak ti hna. E, kannih nih cun suainuai timi cu zei ah dah kan ruah ti cun hi ti hin dah ra ningcang te bia i ruah kha a si rua lai tiah kan rak ruah. A tawinak in ka chim ko a siah khin cun ka rak kal i zung motor in payaka payaka ti rak si lio si maw payaka zung tiang an ka thlah. Cun mah kha kha town hall ah kan kal tikah cun zeidah a rak cang tiah cun anmah nih ca an rak khawmh cangmi kha suainuai chet ṭihnih tung le an ti pali tiang kha an rak kan pek i kei kha an rak ka pekmi cu tung kha rak si. Ka zoh tikah cun ka rak lau tuk. Zei ruangah tiah cun mah kha kha nai ngai yi kha ka theihmi zong si lo. Cun a chung i ca an ṭialmi pawl cu kan ram i atu a cangmi pawl hi kan ram a zuarmi tu an si. Kanmah kha zei kan ti lai kannih cu Kawlram ralkap uknak hi a ṭha tuk ko. Cun keimah hoi hna an ka chimtermi cu zeidah a si ti cun biaknak lei zongah kan herh kan tong vialte an kan bawmh dih. Ram a zuarmi hna pawl kha vei kan kan cohlang hna lo timi bantuk pawl kha minung pali an kan auh i khi payaka wunṭhan a simi an min cun ka chim lem lai lo mu zeicahtiah cun a ṭha sual hnga lo. Cun mayaka a ṭuanmi mah cucun pastor pahnih an rak kan auh. Pakhat tu cu Khrihfabu pakhat ah a ṭuanmi si kei kha HBAC ruangah khan an rak kan auh i cu tikah cun zeidah an kan chimter tiah cun mah khakha ca kha dangdang khin an kan ṭhutter cio dih i kanmah lunglai tho te a chimmi design te khan an kan tuah. Kei kha ka celh bak ve lo i a tlik tu cu ka tli ngam lo pheh thuh lo ten zeicahtiah cun pelak le ralkap nih a thap thap in mah kha kha an uk dih cang an kulh dih cang. Cu tikah cun ka ti khawh tawk bik ah cun zeidah a rak si tiah cun cahang sen te ka ken i a laifang pawl kha cu ka rak thah. E, a herh tuk lomi pawl ka min hrawnghrang le a donghnak hrawnghrang te kha ka rak chim ve. E, cu tikah cun a donghnak ah khan zeidah a rak si tiah cun payaka biuha hmu kha sarua kei nih cun ka hngal hoi lo zeicah cun ralkap thil zong nih ti lo tikah na catlap te kha a tim khoika dah a um vei lak ṭhan ka duh e tiah khan a ka ti. Mah cucun ka pawngkam kha kaa zohter mah kha hlan ah khan ka thinlung chung a rak um cangmi cu camera nih a ka hoih lo karlak te khan mah kha kha dong thong hall ah khan mi zeidah a rak ra ti ahcun miu mi miu pha an ti hna wun ṭhan vialte an auh dih hna sang upa vialte kha an rak auh dih hna i dang te khin an kan chiah kei cu ka hmuh bal mi he Thong hall khat in an chuak natein khuate mi kan si tikah Hakha zong ah kan um tuk lem lo tikah ka theih balmi hi panga hmanh an tling lo. Aho he ruahnak ka hal hna lai ti zong ka hngal lo i a laifang te tha i camera nih a ka hoih lo karlak te khan ka bil ka bil body zal chungah khan ka rak i sanh i nate khan ka rak ka rak pe lo ei khoi ka rak ka thlak ka ti poi lo tiah khan a rak ka ti. A tawinak i ka chim ko ahcun Mah khakha a zarh chung hrawnghrang ah khan Myanmar tan he Myaudi he ti an rak chuah dih. Ka kong a rak hngal ve lomi nih cun kaa dang in an rak ngaih ti ke lungfim ngai yi lei e a rak fimmi ram le miphun a rak dawtu pawl nih khan cun an lung rak fak tuk. Zeidah nan tuah ti kha si. Zeidah nan tuah timi bia ka theih ahhin cun a ṭaptu kha keimah zungzal. Bawipa, mah hehe UN ka phakpi khawh hlan lo ahhin cun ka nunnak hi ka duah rih ko ti cu kei cu ka thlacamnak cu rak si ve. I zei kan ti lai mah tikah khan mah ti bantuk khin a fakmi thil kha mipi hlennak te hna khan an rak kan an rak kan hman i TV a hung chuah kha cu Kawl holh lawng in a rak si. Mirang holh khan Mirang holh te hna zong khan an rak chuah dih. Mah cucu zeidah si tiah cun mipi kha mah ti peng khin an kan hlen tikah khin ṭialo lungmawng zaran nih khan cun a hlanh khan kan rak hlan kho lo, a hngalh in kan rak hngal kho lo. Zuar rumro le thlai rumro le tihi namchih rumro an rak kan lakmi kha kei cu Pathian nih khin a ka zaangfah ai. Cherry Zahau he zong cun hawikom ṭha bawmhnak thawngin a hnu ah khan cun vei kan i thei kho. Mah kha ca zong kha UN tiang kha Bawipa nih a ka zaangfah ve a phan kho. Atu ah hin mission field Kawlram ah kan ngei. Minung tlawmte kan si ko nain Pathian nih a kan zaangfah i mission field tete zong hi Kawlram lei ah hin kan ngei ve ko na te hin a tlun zong ka tlung ngam lo. Ka tlun ngam lo nak cu atu bantuk hin ka puar ko kei ka puar lawlaw ve cang ko ning ka ti. Zeicah tiah cun keimah nih khan ka rak ton ve cang cah khan ka lu cungah khan keimah pumpak ka lu cung hrimhrim ah khan an mineknak le kan ram miphun hautu ah an ka sernak le kan ram miphun thachiattertu a zuartu pungsan ah an ka sernak vialte kha ka duh ve lo. Pathian nih a ka zaangfah i mah ka report kha Geneva tiang kha va phan ve highlight ah Quintana nih khan Tandaman Aung San Suu Kyi ton ah a kal natein an rak pek lomi kha Malaysia a rak ra ve. Mah kha sinah khan Bawipa nih khin chimnak nawl kha a rak ka pek ve. E ka hi chim duhmi cu zeidah a si tiah cun khi rumro in an kan lamhchihmi hriam in an kan kahmi zong kan um bantukin TV in an kan kahmi zong kan um ve. Cun zei kan ti lai thong an kan thla lo nain a fak taktakmi ram le miphun zuarmi dirhmun in an kan dirtermi zong tampi um ve. A taktak ahcun atu kan rammi zong minung tampi dalan ti an ti mu dalan ti cu ka thei lo vei ram le miphun zuartu ti phun deuh khi a si lai tiah ka zumh. Hiti bia tete an hon chim tikah hin dalan nan um ve sual a si zong ah khan mah kha kha a taktak ahcun ram le miphun zuartu an in, an in hmanmi hna kha an kan hmanmi kha a si. Nan dirhmun le ka dirhmun kha aa khat. Kei cu TV ah khin ka va chim i nang cu TV ah na chim lo natein kan dirhmun kha an kan khahtermi a si. A taktak ahcun phaisa tlawmpal te an in pek men lai natein phaisa tlawmpal te an kan pek men lai natein citiliah sawsawh khi si ko cu caw thah kan duh ah khin a caw larmi te hna hoi hna cu cite khin a an liah an liah hna i a kahnak hmun a ṭhat ah khin kah a si ko cu maw. A taktak ahcun ka tonmi khi aho pumpak sual ka phaw hna lo. Asinatein mah kha chungah khan kei zong kaa foih ve bal. Kaa foih sual lai ti kha ka rak phang ko na te khan mah ti tluk lawmpa in aa foih ding ah khan ka rak i ruat ve lo. Asinatein Pathian nih a ka zaangfah i kei cu mah kha kha khi khuh leh ṭhannak caan kha Bawipa nih khan a ka pek ve ko. Mah cucu ka case te hin UN zong ah ka rak luh ve tikah Lahwah kah hnu ah khin thla sarih chung an ka ban. Zei sualnak a um ti si lo pin thla sarih hnu an ka an ka auh ṭhan. Ka hawile holh a ka lehpiaktu nih cun mah khakha a si taktak hnga maw ti an rak ti men lai an an rak hlat khawh men ti an ti. Mirang holh in ram kazakip ah an rak an rak thanhmi zong kha a taktak ahcun mah kha vialte zong kha a video kha an ka hmuhpiak i keimah tu nih ka rak hmuh lomi kha kum hnih hnu bak ah mah kum hnih hnu bak ah khin mah kha kha ka rak hmuh ṭhan. Ka rak i save lo kum hnih tiang cu um natein kum hnih hnu belte cun a lo cang. Hei chim duhmi cu khati bantuk khin an kan tuahtonak kha a tam tuk tikah khin kei cu a zei a si hmanh ah khin khi anmah lak he huaha huaha ti bantuk a um ai mah ti bantuk men e vei kan caan um ding zong kha ka siang bak lo kan puar ahcun puar lawlaw ding khi a si cang ko ka ti. Cu caah cun hi atu mah cu ca cu atu tiang zong ah hin ka hlo lo. Hi ka zawn i khi ram rianṭuantu an kan tlawn caan hei ti bantuk tete zong ah hin ka chimh tawn hna. A ca te a ca tu cu a kum a sau tuk cang cah khan vei a tet pah dih cang na te khin kaa chiah peng ko. E mah kha kha Geneva UN zung tiang kha a phan ve. Pathian nih khin ka phu a ka hlam. Pathian nih a ka zaangfah. Thla kan cam a si. Bawipa he te zong mah hi hlan bak ah hin cun ka nun ka zuah rih ko ka ti. Atu cu atu ah hin cun ka thih zong ah khin a poi ti lo ti khin ka ruah cang. Asinain kan nun rih ah khin cun zeimaw te khoi ma caan ah vei fanghra te va si zong ah fangkul te va si zong ah thlacamnak in a si zong ah midang thapeknak in a si zong ah khi zei kan ti lai a theithiam ve lo deuh mi cah khin theihthiamnak ding zong khin cun khi a lakkar bantuk a ummi design bantuk in um zong kha i ralring ko hna usih law kanmah himnak tu cu kanmah le kan dirhmun cio cun i ralrin cu a hau. Asinatein zei kan ti lai event event thiam cu kan hau ko na te khan kan tuah cu hau bak ko timi te kha kei cu thazaang pek kan duh ko hna. Ka lawm. Siseh, Henry he vei ah a chim hau, na vun na vun pehpiak hau. Eh, atu a chimmi kha mi tampi nih kan theih bal bak lomi si. Eh, amah pumpak taktak ti hi media zong nih vei kan nih media kan si lo. A fawinak cun Rungtlang Au Thawng hi cu a taktak ti ahcun Hak CDF Hakha kan fale kan paral ṭha hna ca tlang aumi kan si. Na na tuanbia hi a rak tam taktak. E, kei he ca he hawi tlung ka rel tuk lo e. Atu na chimmi na he midang nih an thei dih ma zong ka thei lo e. Henry an nih a ruahnak kau taktak mi si. Henry nangmah ka vun in pek tuah lai. E, nangmah sinah caan ka vun pek ta. Siamah nu he a hmuh a tonmi vialte he a rak men hrimhrim lo. E, tuan zong ah yam hin rak som hnga lo hnga lo aw tiah ka ruah tawnmi si nih hin. Cun hei ti ko Solomon hmai hmuh biachim ah hlah sehlaw biaruah zong nuam taktak. Motor ka bongh pai bia ka ruah bak ahcun he inn ka phanh manh zong ka thei lo cauk rel bantuk si mah he biaruah he cauk pakhat rel bantuk khi si. Khi cun a bia ruah ning hi khi ngakchia keimah ngakchia deuh an si ti si lo khin ṭha tein mi kan mi bia kan ruah nih cu cun a tluangtlam tangah a dor. Eh, hmailei zongah tuzan cu kan caan zong cu um ti lo ee. Hmailei zongah siamah kha cu ṭin in kan in chimh cia lai ee. Hika zawn hin bia na rak kan ruah chap te nak lai kan in kan in chimh cia. Eh, tuzan cu amah kan sawm bantukin amah tu nih khan caan ummi chung hin bia tam deuh rak kan chim selaw mah cucu ṭha lai tiah ka ruah kha ka lawm lal pipa. Sa kan i lawm. Kanu kanu ti he a sunglawi deuh rua ka ti kan nih Laimi cu kanu ti hi kan in a thlum bik rua ka ruah i kanu zong nih kanu tipi nih cu a thlum in a ruat lo ti ka ruat i nangmah zong kanu ti hi na duh ko lai ti ka ruat i na kan chimmi hi thil kan theih lomi tampi nangmah pumpak zong hman dedeng bantuk a karlak ah ralṭha tein hika zawn cu a herh lo ti bantuk tiangin nangmah nih na vun cuai thlai dihmi ralṭha tein na vun tawlrelmi tete hna kan vun theih tikah a lawmh tuk timi te kha vun chim ta duak ka duh i na kan ruahmi hi a sawsawh hrimhrim lo hmailei zong na kan ṭhutpi te lai. Caan a si khawh cun na kan cheuh ṭhan ti le ti zong kha a karlak zong vun tanh ta duak ka duh i Pu Kep hi Rungtlang au thawng ah hin ṭhim thar bantukin ngeihmi a si. Ṭhim nak hmanh zong aa pe deuh tiah kan ruahmi si Pu Kep hi. Pu Kep, Hakha he kan men ti lo. Hakha kong kan chim caah Hakha kan men ti lo ti kan chimnak kha si. Kan Hakha mipi zong hi sik an herh maw herh lo maw na siaherhmi vun kan chim ta law cucun a dang le kan vun kal ṭhan ta lai i kan caan he kal ngai nain mipi na kan zohmi hi lunglawm tein ṭha tein nan kan thliar i cu zan ah tampi nan cawn lai ti zumhnak ka nei i cucaah cun lawmhnak zong ka vun chim ṭhan i Pukep nangmah caan ka vun pek ta minute. Seh, hawite caan na vun ka pek ve ṭhan caah kaa lawm i a tawi tein ka vun chim lai i ka hin kan pastor nu nih tampi cu a chim cang i bet chep awk hleimen khi tu zan caan khin cun a va um tuk lo i an lung ni fiang pah dih ko lai tiah ka zumh. E, bet ka duh bik mi te cu tuan i ka chim bantuk khan ralrin kan cu cang timi hi bet ka duh bik mi si. Mipi sinah vun tan ka duh mi a fawinak bik in ka dang ka cu um ko selaw kan khat dih ko nain kanmah Halkha he mipi he tampi kan i ralrin hau. Sik in kan sik mi hna si lo tampi kan i ralrin hau. Cun kan nu nih chim cang bantukin training zong kan kai hau. Kanmah le kanmah zong kan i ven thiam hau. Cun cozah pi doh ning zong kan thiam hau. Cun ralkap pawl sin ṭan ning zong kan thiam hau timi hi vun bet chap ka duhmi si. Atu ah kan ralkap pawl zeitluk in dah ral an do, zeitluk in dah an thabat i an thin a linh, an thin tawi. I hi lio ah hin mipi nih thazaang pek ṭha tein an thiam hna lo i dalan hei ti bantuk cun ralkap lei he ralhrang lei he aa pehtlaimi minung nan um sual ahcun mi he kut zo sual fawi te mi si ka ca fiang tein thei ko. E an kut an zo sual i nan palh nan sualnak i nan tuar sual i nan tem sual a si si ahcun khakha cu vei nanmah mawh si cang. Cucaah cun atu in kan chim lengmang bantukin i ralring u, i ralring u, ralhrang lei ah ṭan loin mipi lei ralkap ah hin ṭang u, nan thinlung vialte kha mer dih u, mipi ralkap lei hin kan thinlung vialte mer dih hna usih ti hi vun chim ka duhmi si. A ruang cu kan ralkap ral an do, an thi an lo, an i khawng, an i hliam, rawl lo huaha, ti lo huaha in an um, an ṭhu an dir tikah nanmah nan i ralrin lo i an in khawl sual hna i Ralhrang lei he aa pehtlaimi nan um sual i an in khawl sual hna, an in peh sual hna a si si ahcun cucu mipi lei nih mawh pakhat hmanh a um lo timi kha thei hna usih ti hi tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan ṭan khawh chung ramchung ramleng mipi ralkap lei ah ṭang hna usih ti kha chim ka duhmi si. Kan ṭan khawh chung ṭang hna usih. Kan ṭan khawh chung in ṭang hna usih law ralhrang cozah hi do hna usih law a tangah chiah i zuam bak hna usih ti hi tuzan caan zongah mipi kha vun in sawm ṭhan hna le vun chim chep ka duhmi si. E, zeipaoh a si ah a zeizei paoh a si ah kan zapi tein kan ṭan i kan lungthin aa khah i kan ṭan a si ahcun teinak hi kan hmu bak lai ti hi cu ka zumh bak ko. Atu hin zeidah a chuak timi cu nan theih dih ko e. Mipi lei ralkap ah a ṭang duh lomi minung kan um ruangah mipi lei ralkap le kanmah mi le kanmah mi lila kahnak te hna a chuahmi hi zei ruang ah dah a si? Mipi lei ah kan ṭang an ṭang duh lo timi kha fiang tein thei bak u ti kha tuzan caan zong hin maka hin chim ka duhmi si. Mipi lei a kan dohtu kha mipi an si zongah mipi lei ah an ṭang duh lo kha. Atu kan i tinhmi, nan i tinhmi democracy timi hi annih nih an duh lo bak ah chiahmi si kha makha. Cucaah cun mipi lei a kan dohmi hi thazaang thawng taktak in kan ngeih i kan thazaang a ṭhawn i kan doh hna lo a si sia cun mipi nih harnak tam tuk kan tuar lai hi. Cun chim ka duhmi pakhat nanmah le nan khua cio ramdang a ummi mipi ralkap a domi hna ramdang a ummi u le nau vialte hna mipi ralkap do lo ding in nanmah le nan khua le nan hmunhma cio kha chim u ti hi ka bak hen vun chim ka duhmi si. Ṭha tein chim hna u. Zeidah atu hin zeidah ralkap mipi ralkap nih zeidah an duh? An duhmi hi zeidah si? Ya mipi ralkap hi an doh hna. Nan har nan phet cio ko ṭung, nan thut nan dir ah zei hlei nan si ṭung lo. Zei ruang ah dah mipi nih an i tinhmi ral hi nan doh hna ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun mipi ralkap a domi vialte hna ramleng ummi chungkhar vialte u le nau nan tam tuk. Ka hawikom lila zong nan tam tuk. Cucaah cun i ralring u, nan u nan nau kha ṭha tein chimh i zuam hna u. An lungthiang lak in chimh i zuam hna u. E, hmaizarh lei cun damte um cun hi kong hi Kawl holh in aa tam nawn in Kawl holh vuikhat khi cu chim pah lengmang hau cang. Yati cun tuzan caan ah ka chimmi bia hi a tam deuh cu Kawl holh lawngte holh mi an si. Lai holh thei lomi bak an si. Cucaah cun Kawl holh zong in hi kong hi vun chim khawh hi hika kan team chung hin an vun i zuam te lai i hi kong hi biatak in ramchung ummi ramleng ummi caah chim le rel zong kan vun i zuam chat te lai ti kha ka hin vun vun chim ka duhmi si. Cucaah cun Laitlang Lai miphun aa ti vemi cozah uknak a rem bak lomi, a duh ve bak lomi kan sinak kha fak taktak in atu hin kan langhter caan a cu cang ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Lalpi pa ka lawm e. Siseh, Pukep na chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk. Eh. Rungtlang aa thong hi Hakha kong lawng kan chim. Anu cu fak deuh zong in ram huap zong in Chin ram huap zong in vun chim pah zong ah kan team nih an kan on ahcun chim pah zong hi a ṭha hlah maw ti zong hi kan ruat i a ruang keimah pumpak ka ruat ti bia ti. Caan tampi a chim kan tim tikah free media kan si lo. Cun free media zong khan free media kan si ai pat ti a herh lo le herh lo kan chim khi mah le mah rualremnak chuahter loin i sukkhaknak khi a chuahter tawn ruang khin i sum cio dih kha si. Relmi, theihmi, hmuhmi vialte kum hnih thum chung herh le va kherh ahcun ca vun rel si, tuanbia vun rel ahcun kum 30 kum 70 chung zong kha va kiar awk ding khi tampi chim awk a tampi ko. Asinain kannih kha media kan si lo caah cuti ngaingai kan thliar tawn lo caah khan mipi nih hin tiah hi kong hi an chim ding si, khi kong khi cu an ṭhuat pah ding si ti bantuk nan chim zong nan nan ruahnak zong um men lai. Kan chim lonak a ruang cu kannih cu Hakha CDF Hakha ca ti hin si khawh chung te dothlennak ah a ṭang ve mi an si caah an ei an din, an zen an kuan le an uniform hi biatak tein ṭanpi hna si lo hihi kan rampi thlennak ca le kan Chin rampi caah ṭhawnnak a petu a si ko, suttung pakhat a si ve ko timi in khan kan kal ruang kan chim tawn lonak si timi te zong kha vun theih ding khan vun nawl ṭhan tak duak ka duh i ka nu kha na kum kha na chim lo nain tu kha an vun ṭial i na kum an vun chim dan hin cun a si ding ka ruat lo. Keimah nih cun kum 45 hrawng ah khin ka ruah nain a tampi khi na kum khi a rak tampi an rak chim tik hin Pathian nih thlarau in aan huhphenh i nangmah pumpak mui zoh zong hin na no te ti kha hmailei caan saupi biaknak kan biakmi kan Pathian a rian kong ah siseh khualram ca zong ah tampi na ṭuan khawhmi na kan ṭuanpi rih lai ti hi keimah pumpak zong in zumhnak ruahnak le zeitilai wish kha te saduhthah te kha vun in hlan ta duak zong ka vun duh timi te vun chim ka duh i Pu Fung update ding zong na nei rua i saherhmi pakhat hnih te na ngeih ahcun minute pakhat hnih hrawng tein vun kan samh ṭhan ding ka vun sawm lai i Pu Fung nangmah sin caan ka vun pe. Siseh ka lawm. I tunai kha siamah ti kan au le ka nu ti kan au khan a kan hawi ning aa dang e. Ka nu ti au hi a duh deuh ti hi ka piang. Si ko lo ma ka nu? Ah, ka lawm. Ah, si. A duh deuh cu nei dam do in um a kan duh caah si. Siamah kan ti cun tlawmpal te kan hlat deuh. Ka nu kan vun ti cun nu fa, pa fa bantuk khin um khi a vun chimmi si a ṭha kan i lawm ve. E kai na kum an ṭialmi kha cu kum ah buai ding si lo i kum cu rel rel mi si. Dika cu kan dam paoh ko ah khan cun kum zakhat zong si ko seh te a poi lo. I si update kha ka vun tuah hmasa lai ma hnu ah cun tuzan i kan thahri aa dawrmi aa rengmi ka hin a kan ṭhutpimi Sia Peng nih ka pendes lio i hollet ah a rak ka zulhnak kong kha hata pakhat ka chim lai. Cun siama nu te khua kong kha ka hal te lai i Hniarlawn kan unau hna nih khan phundang an rak kan ruah lonak ding kong zong kha pakhat vun sawm cia kan vun duh hna i hika hin Robert Mang na rak sannak a sau cang na tein tuan do ah update kan rak tuah khawh lo a ruang cu ka hin biachim pah hlasak pah le zalo kha ca khan hnu nawn te ah tangka dollar 100 na rak sent mi kha tlamtling te kan hmuh. Robert Mang, Bawipa tu nih na kawl hawlnak ah thluachuah an pe seh timi kha kan rungtla au thawng kan thlacamnak si. Kut vun beng ta nau seh. E siam ka nu ma ka hal masa lai, sia peng dah ka hal masa hnga o te ka van ruat e. Ka nu kha kan van hal masa ko lai. Ka pa hi Hakha palak ah a mawngmi hmasa bikmi pahnih ah khin pakhat ah rak i tel ve. Mah ahcun na vun tlaih khawh pah cang lai ti ka ruah. E. Hi bak ka cu kan hal duhmi si lo. Kan hal duhmi cu si lo i nan khua Hakha cun palak ah pahnih hrawng lawng kha rak um i motor hi rak hmuh awk rak um bak lo. Mah lio hin nan khua zeidik a rak si kan nih zong cu kan rak ngakchia ngai rih kan rak thei lo i motor nan rak pauh rua. Motor hi lau hmang ama tiah an rak pauh ti si. Cun a pawṭam lai tiah ram an rak hleh i an rak pek an ti bak ah Hniarlawn ma si ti phul deuh ti kan si ka pal sual si le nang lo ka ngai thiam law Hniarlawn kan unau zong nih ka ngai thiam na si lo ma kha kha si maw si lo dah timi te kha vun ka let ta law. Vun hal ko question ca palh kho lo te a phi lawng ha palh kho ti si siama nu nih phit ko la lungthiang ten. Ram hleh khat a si deuh rua lo thla ram. A popo cu a va si kho men ko natein maw. Nate cun capo a si le biatak a si cu ka hngal lo an chim tawn cu ka theih ve. Siseh alom. Lau hman po liu su. Oh lam lamki kawl kha an bawh ti si. Lamki kawl kha an bawh i po an ti ah motor a lau lo i a lau a mang lo ti an rak ti si kha vial kha va siseh ti keimah zong nih khan a si tak lai ti tu ka um lem lo. Kan mo ve hnga me mo ve hoi hlan te motor a rong phak man cu khuaruahhar ngai si lo mei. Ah sia sia sia. Sia. E cun a vui hnihnak ah khan nan khua ah lamthar onnak a si lio zong ah khan a rak kalmi kha palak ah pakhat a rak i tel ṭhiam ko kha kha si. Ṭha. Asia sia peng lei kha kan vun kal lai e. Keimah hi midang kha si lo amah le keimah bak kan si ko caah khan ho hmanh khiar ding um lo te kanmah kong bak kha si ko e. Sia peng na ngam ma? Ka khuaruahhar mi cu ṭihmi hi ka ngeih hnga lo ti tu ka khuaruahhar cang ko. Okay, siseh mah ca cun theih kong timi khan aa pehtlai ruang khan kan hal ni si. E 2009 ah khan kan phan i 10 hrawng khan si sia peng hi kan mah khua rak um bal ve. Ma cun Pendes te ka ril fong hlei kha hlai ding ka si ma khan. Appendix he tin lo appendix. Appendix appendix se ma te khan. Ama kha ka zul a ka zul kan ni chu hol chu kan thiam lo chu mu kan thiam ta a ka zul e. Ka ai hram cu ama cun keimah dara ka hrap lai tiah sibawi pa kha keimah ka zawtnak kong hal lo khan zeidah a hal ti si cun te doctor actor Tom Cruise khi a chuah ke na khua na thei ma tiah Doctor pa cu a khuaruahhar tuk ya mah pa hi mi hi a dam lo mi pa hi a rak zulh si kaw amah dam le dam lonak kong le a fahnak kong hi dah a ka hal lai ti khan doctor pa a ruah lai ti ka ruah a mithmai ka hei zoh khen mu mah cun ka thei lo te mah cun mirang holh in a leh hlan ah khan zeidah vun chim rih ti cun ah mirang pawl he an rak fim ṭung lo zeihmanh thei lo mihrut pawl ai ti rih cu mah hnu cun mirang holh kan chim lai Tom Cruise cu Syracuse ah a chuakmi si a ti mirang pa nih cu a khuaruah var ngai oh sima ka thei lo cu ṭha ngai knowledge pakhat ka chap a ti rua ka ti ma lio khan cu vial cu siseh thei lo kan pe sual lai. Keimah keimah marang hon rak theih deuh ko mi na ti thar ti nak cu. Sa e tuzan ah Bawipa nih a kan tonter i ka hin ka hin ka nu zi zong kha naite CBC USA BT meeting ah khan a donghnak bik thla na cam rua ti ka ruah zalok ka palh lo cun mah zong kan kut kin i tlai ke nih cu kan theih kan mah na upa deuh na si caah tuzan zong donghnak ah khan nangmah ṭhiamṭhiam nih thla na kan cam piak te lai kan ni rungtlang au thawng i a ram thawk kan cam bar lo donghnak khan thla kan cam tawn lengmang caah khan siseh law caan zong tam tuk ka vun lak sual i update ka tuah khawhmi siseh keimah in donghnak bik van chim ka vun duhmi cu tuzan ah ka hin kan team an zate cungah kan i lawm. Cun ka hin a bikin khuallian kunuzi cung kan i lawm. Farfar cu kanmah kan team si ko ca kan chim ti lai lo. I cucaah tuzan a kan zohmi vialte nan zate cung kan i lawm timi kha selaw host nih hmai zerh caan te hna pawl le pehtlai in siseh cun ka hin thlacamnak te zong kha amah nih a vun kan sawm piak te lai i cu vial cu kei ka chim khawh tawk siseh ka lawm tuk kha. Siseh pafung kan i lawm. Tuzan hi a kan zohmi hi zaleng zaleng lengmang kan si. I tunai kan vun chim bantuk khan share hi a ningzakmi deuh kan si rua. 66 nih an share. I taktak cun zakhat nih kan zoh cun zakhat nih kan share ding si tiah ka ruat i. I kan caan hi caan chia lio a si caah isik le mawhchiatnak vun i chim zong kha a fawi a ke herh tuk ah kan ruah lo caah kan chim lo i herh cun hrang deuh zong kan kal ah a ṭha rua ti zong ka ruat kan ka ruat keimah pumpak in i hmailei zong kan i tong te lai i ka hin Henry he ka vun sawm lai i ka vun sawm hlan deuh tiah cucu Henry cu pufung cu na rak hloh bak si cu vai ah a thih zong na vun thihter dengmang si ta cu Tom Cruise chuahnak khua hin ah sibawipa hal cu na vun chim ah hin ka lung hi a rawk lo ka khuaruah a har ti hau i cucu biatak cu ma si ko ti zong kha na vun peh chih lai i nangmah nih a donghnak lei si caah kan mit ko tu lio cu kan caan hi caan chia lio si i bianuam biahal duhmi tete hna zong kha na vun hal ding khan Henry ka vun sawm lai keimah sin na vun ka chan ti law tiah Henry nangmah caan kan pek. Laughing is the best medicine ti Mirang nih an ti. Ral tuknak kong le thih lonak kong le zeilo kong lawng te ceih zong hi lung cawm maw dih cang i te. Ve thawngṭha chim a kan thiam hmanh thawngṭha chim bak hi ka lung chok sasai ti lo ti lio cu. Pulpit cung ka diar bak khin rungtlang au thawng ah ka ṭhu rua ti bak ka ruah cang zan ka thawngṭha ka chim. Eh, Ufung he a rak phanh ka ah hin ṭepkhuai cu pahlei hnih bak a rak ken i zatlan ṭha ṭha lawng te ya na ṭepkhuai cu an mak tak hna khoi dah na cawk ka ti a va caw ve ka khin pakhat fang khat bak si ka lung chung khan za hlan mi si a thei lo ti kha cu ka thei ko ti tak ah pakul in va caw chap hen kai ti dek ke Vei dawr ka men thiam mi ban ka so e hlan hlan mi no cia ce pek lo so cun tor kan chat mi ke khuai hlei ni bak a rak thit pe a pe ti hna lo an rak that lo mang e a ban zong a mainat di tuk vei ah siseh lo tu cu Siamah nu kha hlan lio na harnak na tonmi te hna na vun kan ruah i tu cu a donghnak lei si ko caah Laitlang ah na rak um lio ah hin zeidah zei lio te kha dah na ngaih bikmi si? Na Laitlang ah hin US na phanh hnu ah zei lio te kha dah na ngaih bik timi kha na vun kan chimhnak si rih lai. A tor ṭung lai ma ti cun. Ka phak hna um lio mah le khua le ram te cu ti kan sifak kan harsa cio ko na te khin mah le khua le ram nak e a nuam deuhmi le a ṭha deuhmi cu um lo. A taktak ahcun ramdang kan phan eh, kan eidin zong khi Pathian thawng tein aa dang deuh. Mah cucun kan ṭhutdirnak kan inn kan lo, kan cawl kan cangh kan thil kan puan ti bantuk khin tampi Pathian nih khin vei thluachuahnak kha a kan pek ko ee, kan i lawm tuk ko. Cun kan khua le kan ram le kan chungkhat ca zongah an zawt an fah meisei caan le ril cat pehtu te khi si cu kan si ko na tein ti. Kan khua le kan ram he ka ngaihnak he a tam tuk. Na ngaih bik mi te lawng a tam tuk cun bik mi te lawng. Ka ngaih bik mi te ti cun vei zarhpini zing hrawnghrang maw vei pumhnak dar khiang thang vui mai pio van van tum. Mah cucun vei ka zakip ah hlaprak ri tuah thawng van thei. Mah kha khan vei mah le thil tete thiang hliuhlio tete in i ti i ti biakinn lam van panh nuam ah i pumh pumh dih in chuncaw i hrawn zanlei sang hrawnghrang ah vei mino pawl bawlung te maw an chuih zei te maw an tuah amah hrawnghrang e vei van um van ṭhut pumh te van ot ti bantuk kha Laitlang i Pathian biak le um kha a nuam a nuam tuk in ka thei. Pumh dar khing an rak tumter i ya vui 12 cu na tum nazi 11 lawng sarih hin ti. Cuti si cun ka van hauh ṭhan la ti voi khat bak a vun nolh ṭhan na voi tum mi kha namah khua ma si maw na bual de si ma kha? Ah, mah bantuk kha cu a theih hrimhrim in ka thei bal lo na bual an si zong niang lo nan si zong zo kho lei zong si khawh si. Ah, tu he zeilo bak kan lo cang ko he khe tlangpi lei bak kan lo cang tu he. Siseh law Ah, nan no lio ah hlasa Lai Laitlang hlasa hodah na rak uar bik? Ah, nih sa hlasak thiam bak ko na rak timi. Ah, ka chan he sau ngai e ti. Ka chan a hmasa tu le a hmanung le aho ti bik he ka van chim chim awk ah hin a har ngai. Ah, nate cun pa in ka pa in ka van chim siah cun ti. Ṭial uk khi vei a no lio ah hla a sakmi khi an aw tu cu ṭha dih cio ko natein anih kha zei ruangah dah ka uar tiah cun umtu i biatak bantuk te a mui ah a tuahmi kha a umtu herhoi kha a thiam tuk khin ka rak hmuh. A dang zong cu ka uarmi hna tampi an um ko nain ka lung ah duak te a vong chuak hmasa. Hniarlawn Lian Mawng nih khan siamah nu he amah ṭhi ṭhi cun chan sau bik sala an ti a si ma sala mu cu cu. Oh, a si bak ko. Keimah he atu atu zong ah hin ti atu zong ah hin kum 15 hrawnghrang pawl he khin kan i kom ngai rih cu mu. Ah, sau bak ti cu sau. Ali rak chim bak lam han mi te kan chim ti nak si. Aman bak man bak. Vai ah Lai rawl lakah zeidah na duh bik? Buti, an buti. Ka ji ka khoi kha ah tiang khin zei zei khaya kha dah dawh bik na ti nang na philh khawh lo mi. Ta taling chai. Na thiam bak he. Vai interview cu sisalo kong thu bak na hmuh lai tu zan cu. Ta. Na siangngakchia nih hin a kan chimhnak ah kannih kan siamah nu cu tuk rak hmang bak lo an in ti ko i mu cu cu na zaang man rak fah tuk si lo le na ziam a rak ṭhat tuk si lo le hi hna pawl ca mipuai sung tham cu zei ha poi an duh le va sung dih hna seh hi ti nak ma si maw zei khi dah singa na ruahmi te na rak ruahmi te. Serh le in maw an in ti hna hnga vei Hniarlawn nih an in chimh ahcun serh le in si lai. Ah si hlah a ka chim mi ni lawn si bak lo caan na rak chim mi na na sianghak nih na sianghngakchia nih chim ni cu a kan tu bal lo nin ti. Malay Malaysia khan cun fung hman si ti lo. Ah ah. Si cun Lai Laitlang ah Laitlang ah cun kan rak hman mi te hna kha kanmah kan siate nih an rak hman ve ruangah khan ti hman si rua ti khan kan rak ruah kan rak hman mi te hna kha zei kan ti lai i let awk a ṭha ti lo zei ti ti ṭha rak ngai thiam cio ko hna seh. Seh la kan i lawm. Atu bak hin ralbawi bak ṭuan law commander selaw zeidah na tuah hnga zeitin dah na tuah hnga atu kan kan ral tuk mi he. Ah, cucu ka hei ruah bal lomi kha van si tikah khan maw? Na ruah bal lomi te bak kha ngaihthlem kan hal tu he zeitin dah? Um, ah, a pakhatnak ah cun thla van cam ta hau ko hnga tiah ka ruat. Vei ral ralbawi pakhat he tiah kan i chawn bal leo. Vei thla nan cam lengmang maw tiah ka ti. Mah cucun Pathian zum lo hoi hna an um maw tiah ka ti. Mah khakha ka hna sang bik. Zei ruangah tiah cun hriamtlai an si tikah khan vei Pathian dawtnak thei lo pi khin hriamtlai ahcun pastor a nei khin cun kan siarem hi kan siaherh hen ta. Sisa sisa kan i lawm. Vai ah atu hi caan hi kherh ṭhan awk ṭha siseh law kum hra hrawng khin va kiar ṭhan law Baibal sianginn na kai hnga maw silole ah Baibal siang cu ka rak kai hnga lo cu deuh kha deuh cu ka rak tuah hnga tiah na ruahmi maw? Mah cucu mi mi sinah ka chim tawn lengmang mi le pastor sin zongah ka chim tawn mi si. Pastor ṭuan he kannih hna ca hoi hna hin cun a fawi lo. Natein rian ṭha a si a ti. Rian ṭha ka duhmi zong si. Uh, eh, vei thlarau he ti aa pehtlaimi rian a si ti ṭih zong a nung ve natein ka duhmi rian a si. Uh, kan chan he a thar in i thawk ṭhan khawh siseh law pastor rian ṭhiamṭhiam kha kaa thim ko hnga. Amah belte cu timhtuahnak ṭha deuh khe maw kan no lio deuh te khin uh, kan cawn dingmi timhtuahnak kaa timhtuah ning tu cu aa dang hnga natein pastor cu ka si ko hnga. Pathian nih a ka on ahcun. Mm. Bible zong tampi na kai, Kawlram zong na kai, India zong na kai. E Bible ca Genesis in Revelation tiangah Biathlam tiangah zei Bible ca cang te na na uar bikmi si Bible he uar bikmi te khi ngei cio hna e. Na uar bikmi pakhat, cahlun pakhat, ca cathar pakhat. Oh, ka uarmi tu cu tam ta tampi ko na ten ti. Uh, khamnak kong ha ka uar deh ko. Uh, Johan pathum a me hlei ruk kha. Mm. Vei uh, khi ka tlaih tleng khi a si ko Pathian nih a kan dawtnak le a kan khamhnak le zungzal nunnak te a kan cohmi le thihnak chungin kan luatnak te kha maw mah cucu ka duh bik ko. Uh, cahlun ah hin cun Hiti hin lakhruak in ka vun chim hnga ti awk cu ka hngal lo natein nai hrawnghrang i ka thinlung ah a ka tong tukmi te cu Salm 23 Salm 23 he uh, Bawipa nih Bawipa cu a ka vengtu a si ka herhmi vialte a ka pek dih timi khi uh, kei nih hin cun ka duhmi zong he minung ka si caah khan ka halmi tampi um ko nan Bawipa nih cun ka duhmi nakin ka herhmi he a ka pek i ka herhmi pek ah hin cun Bawipa cu a khul a nuar bal lo timi te khi nai hrawnghrang ka thinlung chung um ngaimi cu a si. Ah. Ah, si si. Siseh law pastor ṭuan lakah hin zeidah a nuam bik na timi pakhat le zeidah a har bik na timi rak kan thiam lo cun kan donghnak le kan kal cang lai. Lalpi pa sinah caan kan nan pek. Tan cang lai kan i lawm. Mm. Ah, pastor ṭuan ah hin a nuam bik ka timi cu ah, khi san kan tlaih zong tlaih lo zong khin minung cu kei chin chap he cu ti ka san tlaih lo nak lawng te khi a tampi ko na tein Bawipa nih hi tluk in a lian ngan mi rian a ka hrawmh khi ka khuaruahhar. Eh, mah te kha a ka lawmhtertu bik si ahcun a har ka timi cu ka ṭihmi cu thlarau ṭau khan bantuk khi kan si ve. Eh, cucaah cun uh, Mi pakhat khat a thisen man leiba cawh kha mu Bible ca chung zong a um e. Mah mah khe khe ka si sual lai timi tu cu ka ṭih ka ṭih ngaimi khi si ve. Na ruahnak hrim ṭha tuk. Hika a rak kan ngaimi US ummi nan sia, Europe ummi nan sia, Australia ummi nan sia chimmi bak kan tei te. Mah bak kha biapi bikmi si crusade zong rak sawm bak um he. A dam lio, a ṭhawn lio te ah hin nanmah le ning Khrihfabu zong ah crusade rak sawm cio. Kanmah zong a si khawh cun nubu pawl ka forh hna le vai rak sawm u ka ti hna le Pathian nih rem ti ahcun mi he rak sawm cio bak ding si. Atu nai chimmi kha hman tuk mi si kha tampi kan i lawm siamah caan kan ngei ahcun kan i ka nu kan ti ve lai. Oh, si Siamah si ti lang kawl kawl hal kan dirh hlan i a ṭha lo tuk a. Oh, ma ma. Fa Bawipa nih fale tampi a ka pek i dawtu le ka zawn a ka ruattu tampi a ka pek he kei zong Bawipa cungah kaa lawm i nan dihlak cungah kaa lawm. Tuzan cu online biaruah zong lo lo vei lai inn te khin i leng hna selaw bia ruah hna selaw lo ngai. E tu nai nan comment te kha ka hmuh ko. Tlangpi pawl kan ngai te tlangpi cu ka hawi le lawng te se mah ruang khan ka chim ngam ve nak si. E siseh law kha tu cu Laipi pa sinah caan ka vun pek nak caan si ṭhan rih lai kan i lawm kha sema ah kanu Sa kan i lawm Henry le kanu kha bia nan ruahmi kha biaruah nuam si. Kanu cu a vun in hal pa na vun le khan Henry ca phung ṭheo la ti ka ruat. MA tiang a vaim la MTH tiang MDiv tiang ma MTH tiang a dih bak mi sinaten Oh. Ah tu zong Hello, hello. Nan i pal lai. Henry Henry he Henry he MTH ma se MDiv tiang a lem a dih bak mi si ah pastor rian cu si kho lo. Kal har tuk mi he lawng te si tiang ngol tak bak mi si. Nang cu vai ah atu kan vun chim bantuk khan a zumh taktak zong cu aw an ti cang cu cu thil cu pa hniang timi cu thil timi cu amah lam tim ve la ti ti kha si a simi kha vun chim khan aw ti hau cu ka hen na caan atu kan vun chim bantuk khan Kawlram miphun caah na si khawh tawk na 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 ṭuan rel lawng si loin Khrihfabu ca zongah na nunnak atu ah kum sawm si sawm kum sawm si leng tiang te na Khrihfabu ca zongah na vun i hmanmi he upat tlak zong na si timi te zong vun chim ta duak ka duh i update ting te khap khat ti kan vun ngei chap i Sui Khen Mang family Houston Texas in khan kan Hakha CDF caah lawmh zeingtilai an vun pekmi nan vun pekmi kha tlamtling tein kan hmuh timi te kha vun update ṭhan ta kan duh i lunglawmhnak zapei vun beng ta hna si law nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzaan hin 700 a chuak dollar 700 a tlawm te lo. A fawinak in cun uniform hi minung phat ca 50 hi a tlangpi in kan tuak in hin ni zan ah hin minung 14 ca bak ah nan vun thawhmi a si i a tlawm te lo i kan lak khawh chin cio zong vun i zuam hna si law Khualaram miphun dawt hi Pathian kan dawt si a ruang cu Khualaram miphun timi hi kanmah tein kan lak i kan hmuh khawhmi si lo Pathian nih an rak kan pekmi si i hi kan khua le kan ram le kan miphun le kan u kan nau kan pawng kan kam kan dawt hi Jesuh Khrih nih kan cahmi dawtnak rak ngei u timi kha a si caah kannih Khrihfa mi ca hoi hna cun a biapi tukmi si. Kawlram miphun dawt hi siamah nu zong nih tuzan vun chimmi ka piangthar ti tung e. Ka nu ni ti la ka nu siamah ni ti ti la lo. Ka nu nih vun chimmi Kawlram zeingtilai Pathian ka dawt a ti i ka piangthar ti tung e Kawlram miphun ca ngeihchiah chawva a thawh ve lomi cu khuaruah awk ngaingai a si timi te kha khua kan ruah cio ṭhan a hau. Kan khua kan ram hi kanmah tein kan i lakmi si lo, Pathian nih a kan pekmi si. Pathian nih kan fial bantukin dawtnak ngei in kan khua kan ram caah ṭan la chin cio hna si timi te kha tuzan kan biaruahmi ah a tlang ka vun fun tawk siselaw hmailei zong kan i tong ṭhan hna lai. I share le like hi a ningzakmi kan um. Ya kan ning a zah hmaizarh kan chim te lai. Her ahcun fak deuh zong kan au te lai i tutiang hin kan i siknak hi um tuk lo. Kan i siknak tiah biatak tein i chalhnak hi um lo. A ruang dawtnak tein timi ruang ah khan dawtnak tein kan kal i nihin ni tiang kan lungfim lo cun fung zong in i tuk a hau. I biasiar zong i chim kan hau, bianeng zong in i ti pah kan hau ko rua. A chan cu mah hngal lo timi hi Laimi nih kan i fahsak cemmi si. mah hngal lo dirhmun i dir ding dir ding i kan dir ding hi i duh ding kan si lo caah hmailei ahcun mah hngal lo nan si ti zong hi herh ahcun Henry huho nain mah hngal lo nan si timi zan hrim hi herh ahcun kan ṭhu te lai i kan chim te lai i a zei si zong ah kan nih Rungtlang au thawng cu CDF Hakha kan fale hna caah kan paral ṭha hna caah tlangau mi kan si caah CDF Hakha kong tam tuk kan chim cun kan nan vun kan theihthiam ding zong kan vun hal ṭhan i ka hin a donghnak ah kan nih hi Rungtlang au thawng hi a donghnak thlacamnak tein kan khar tawn caah ka hin ka nu nih khan thlacamnak te he atu lio kan khua kan ram kong ah siseh kan mipi caah siseh a herh na ti ning khan thlacamnak a donghnak vun kan ngeih piak ding in ka nu kha ka vun sawm ṭhan i thlacamnak ngei ding ka vun sawm ka nu. Si le Pathian sinah thlacam hna usih. Hallelujah thiangmi kan Pathian na min thangṭha in na pennak karh chin ko seh. Bawipa na dawtnak le na zaangfahnak hi minung thluak nih a phakmi le ruahnak nih a banh khawhmi a si lo. Kan Pathian Laimi phun tiah miphun phun khat ah na kan ser i ram zong na kan pek. Bawipa kan Pathian nangmah miphun ah na kan ser ṭhiamṭhiam i na thisen in na kan tlanh i vawleicung i kan nunnak ah misual mipalh le Bawipa kan nupa chung in kan sem lio caan zong ah hin misual cian a rak chuakmi kan si ko i sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian nangmah nih na thisen in na kan tlanh i Bawipa kanmah tuahsernak le kanmah ṭhatnak nih zeihmanh i hlawh khawh ding le hmuh khawh ding a si lomi zungzal nunnak cu na thisen in na kan tlanh ruangah a zumtu mi hna caah cun Bawipa a coh in na kan coh i maw kan biakmi kan Pa Pathian miding lopi miding tiah na kan ti i miṭha lopi miṭha tiah na kan ti i cuticun nangmah mi fa na kan ser pinah Bawipa ram le miphun te nangmah nih na kan siter ve i Bawipa vawlei cungah hin ngeihchiah suingun chawhlawn le fimnak thiamnak in minung hawi sinah Bawipa kan tlakchamhnak tampi a um ko na tein na miphun na kan siter caah fimnak in Bawipa lam na kan hruai i nihin ni ahcun mi tlawmte kan si ko na tein Bawipa na kan zohkhenh na kan kilvennak le na kan cawisannak hna hi thluachuahnak taksa lei in na kan peknak hna zong kan hmur kan kaa nih chim khawh loin a thuk a sang a ngan i kan thlarau he kan taksa he kan zawn a kan ruattu na si caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa vawlei ah hin mah ram te le mah miphun tein i uk ve ding zong in nangmah nih caan na kan serpiak ko natein nangmah dawtnak a thei lomi nangmah zei ah an rel lomi hna nih Bawipa kan Pathian rial chih in kum caan saupi kan um i sihmanhsehlaw atu ahcun cu chung cun luat kho dingin Bawipa lamzakip kawl in atu hi dohthlennak tuah cuahmah lio a si cu kan chim hlan in nangmah nih na hngalh dih. Maw kan Pathian kannih cu mi tlawmte kan si. Bawipa kan ram cu a bi temi a si. Maw kan Pathian nihin ni ah hin kanmah le kanmah lakkar lak zong ah hin Satan rianṭuannak ruang ah i doh i kalhnak zong thil tampi a chuakmi a si. Bawipa kan thluak nih a phak khawh lomi, kan thazaang nih a phak khawh lomi, kan fim kan thiamnak nih a phak khawh lomi thil cungah hin tlang a kan tlaktu nang tu rong sa camcin hram law nang cu a kan khamhtu kan Pathian na si i maw Bawipa nang cu a kan sertu zong na si. Bawipa kan Pathian nang cu kan Pathian lawng si loin atu lio ah kan ralbawi zong na si, kan sibawi zong na si. Nang cu kan siangpahrang zong na si. Bawipa Abraham Pathian, Isak Pathian tiin nang cu ti zungzal mi na si i Bawipa kan Pathian, Israel Pathian zong na si i Lai miphun kan Pathian zong na si. Maw kan Pathian hmualpho in khua kan saknak hnga lo nang nih kan zaangfah law nangmah lei hi kan hna a thi i Bawipa nangmah hi kan thinlung in kan in hoih i nangmah hmaiah khuk aa bil khomi nangmah hmaiah toidornak a ngei khomi dinfelnak a cuh khomi Bawipa nangmah na min in dawtnak a ngei khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Minung kan si caah kan tlinh lomi hi tampi um ko lai, kan sual kan palhnak tampi um ko lai. Bawipa kan i chim sualmi um ko lai, kan i tuah sualmi um ko lai, kan i kal sualnak zong tampi um ko lai, kan i ruah sualmi zong tampi um ko lai. Bawipa kan i tuah sualmi zong tampi a um lai cah kan sual kan palhnak vialte nangmah nih kan ngaithiam hram ko sawh. Maw kan biakmi kan Pa Pathian nangmah ngaihthiamnak tangah hin ṭhawng tein a dir khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah hram ko sawh. Atu Kawlram do Kawlram vialte Kawlram minung hi Min Aung Hlaing kuttang in kan luat i Satan kuttang zong in kan luat khawh nakhnga kan zaangfah hram law Satan kuttang in kan luat khawh nakhnga dingah na rianṭuantu hna nih Bawipa evangelist an si zongah pastor an si zongah biaknak lei hruaitu vialte an si zongah an hmur an ka an leidang an nunnak nangmah nih run hmang camcin hram ko sawh hna maw kan biakmi kan Pa Pathian cun kan ram luatnak hnga dingah rianṭuannak zongah hin Kawlram in siseh ramdang in siseh hruaitu vialte si hna seh Bawipa kan biakmi kan Pa Pathian hriamrep lo tete he tiah mipi ralkap nihin ni tiang na dirpi mi hna zong hi Bawipa CNA CNF thawk in CDF le Bawipa a dang dang Kawlram chungah PDF vialte an si zong ah cun tlangcung hriamtlai vialte zong hi Bawipa kan Pathian Thiang Thlarau in nangmah nih lam na hruai hna na bawmhnak hna thawng in i lungkhatnak le i rung i lungrualnak he tu kar an hlan khawh nakhnga le hruaitu vialte zong an thinlung aa khah i maw kan biakmi kan Pa Pathian minung kan si caah a liamcia caan ah Bawipa kan dirhmun ah nangmah na lung kan in ton lonak zong tampi um ko lai nain cu vialte cu nangmah nih kan ngaithiam le pakhat le pakhat karlak ah a herh a si ahcun ngaihthiam nawl khawhnak bia a chim khomi i ngaihthiamnak in kar a hlang khomi an si khawh hna nakhnga dingah siseh taksa thinlung thlarau him le dam tein ṭhawng tein chunglei ṭhawng tein lungdong lo tein Bawipa an um i atu ah hin Bawipa mithnar kutke zong ram le miphun ca a pe cangmi hna vialte zong nih thinlung lei in damnak le ṭhawnnak an hmuh i hriamhma a tuar cuahmahmi hna zong nih caan rau lo te damnak an hmuh i Bawipa nunnak a pe cangmi innchungkhar khar le Bawipa a hawikom vialte zong nangmah nih thinlung ṭhawnnak na pek hna i maw kan biakmi kan Pa Pathian nangmah dawtnak te ruat bu te le Bawipa kan Pathian nangmah he tiah ti a ṭum i tlang a kaimi an si hna i nangmah na min in himnak an hmuh i kan ram hi Bawipa kan Pathian nangmah na hna a tlak a si ahcun pakhat le pakhat hma i banh len lo le i nunnak pek hau lo zong nangmah nih i thleng seh na ti a si ahcun Bawipa aa thleng khomi zong a si ko i cucaah cun nangmah bochan le nangmah zumhnak he ti hin kar a hlang khomi kan si khawh i nihin ni ah nangmah dawtnak a thei rih lomi le biaknak dangdang a ummi vialte hna zong Bawipa kan Pathian nangmah sin tu ah hin kar a hlang ve khomi an vong si ṭhan nakhnga ding tiang zong in kan ram kan sersiam hram law kan bawm kan zaangfah hram ko sawh. Cucu Bawipa kan kanmah minung lei in kan zumhnak nih a tlinh lomi le kan kaan kan chim khawh lomi zong tampi um rih lai. Cun cu vial cu kannih nih cun kan chimmi a si ko nain nangmah nih cu nakin a ṭha deuh in na kan ruahpiakmi, cu nakin Bawipa a rang deuh in na kan ruahpiakmi, cu nakin Bawipa kan Pathian nangmah nih kan cah hin na na hngalhmi le na kan timhlamhpiakmi zong a um ko lai i cucaah cun minung kan ruahnak tu si lo nangmah nih na kan ruahpiakmi chungah hin Bawipa lam kan hruai hram law kan taksa kan thinlung kan thlarau nangmah hmai zongah vawleicung miphun hmai zongah hmualpho in khua kan sak nakhnga lo kan zaangfah hram ko. Nang cu kan horkuang a thukmi hna hi Bawipa kan himnak ah thluan a chuah tawn hna i kan tlang a sangmi kan tlang sang pipi mi tampi nih pawcawmnak ah a ṭha lo an timi vialte hna zong hi kan phaw hin na kan serpiak tawn ko i maw a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian kan khua ti caan le kan min mei vialte hna zong hi nangmah nih thlua na kan chuahpiak ahcun cucu kan ralhau ah nangmah nih na ser tawn ko hna. Maw Bawipa zumh awk tlak le biak awk tlak na sinak Pathian hi kan cungah hin langhter ve hram ko law Bawipa Satan ral a kan dohpitu le hi kan ral a kan dohpitu hi nang tu rong si hram ko sawh nangmah kan in nawl ko. Maw kan biakmi kan Pa Pathian tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah nangmah nih rian na khitmi hna na fale si hna seh. Tuzan caan ah pekchanhnak a ngeimi na fale vialte an dihlak cungah siseh, Bawipa hi biaruahnak a rak ngaimi vialte hna zong an siseh, a ngai rih laimi vialte dihlak cung zongah nangmah nih thlua na chuah hna i nangmah an in ṭihzah i ram le miphun dawtnak zong thuk deuh kau deuh in an vun ngeih khawh cio chinchin lengmang nak hnga dingah le kan ram ṭhatnak hnga dingah hin zalong tein nangmah kan in biak ve khawhnak hnga dingah hin pek a herhmi vialte Bawipa anmah le an dirhmun le anmah le an lam cio in Bawipa a siangtlam khomi, a ruat khomi, khuaruahnak pipuam a ngei khomi an si khawh cio nak hnga nangmah nih bawm hna law na cah rethei in rian a ṭuanmi vialte zong thluachuah lunun ngandam he vawlei thluachuah van thluachuah he tiah lam run hruai cio hram ko sawh hna. Tuzan zong mitkuh ve tein kan i thaizing panh khawh panh tein kan thawh ṭhan cio nak hnga le kan i tinhmi hmun ah panh tein herzaang tein a kal kho ciomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah rih ko tiin a kan hi bia vialte a tlin lainak a kan khamhtu Jesuh Khrih in bochan in na sinah thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Amen. I lawm tuk. A kan zohtu vialte mang ṭha diu chun ṭha diu. Hmaizarh ni nga ni le zarhpi zang ni tong ṭhan te hna lai. Bawipa chun pe ko hna seh. Amen.